yawshar ya jaceuq-eu, nawq-euq yaerdawq yawnyar ha-eu yawqjeq navluf khoertav nawq-euq Yawshawr Saflar sheuqghae naeqlaf. Iqnan ngamaf nawq-anr jaceuq ma de. Aryamq-eu dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr Miqyaer nawq maeqshi ma. Teubaqda nae aqli aqcawq gawrcawq gawq-aer lafkawr taev taev-aer Miqyaer-anr jaceuq kar-eu aqyuif aqnyir deuq-awr, nymr aqdui ha taqguv de laer aqdui ha tiqkawv lof-aer car-awr jaceuq ma. Taqguv de, taqguv de, ngar nawr nae jawr ma, ngar taqbaq, ngar nawmaf Miqyaer deuq-eu ma, ngar nawq-anr ghaq bif-awr nae, ngar cawba-eu ma, ngar nawmaf hawbif-awr, ngar cawba naeq-eu ma, ngar nawmaf hawbif-awr, ngar taqkhof naeq-eu ma. Nawr nuima nae Miqyaer jaceuq-awq. Nuima nae Miqyaer-anr jaceuq yawq. Nawr nuima nae Miqyaer-anr jaceuq yawq. Nawr nuima nae Miqyaer-anr jaceuq yawq. Nawr nuima nae Miqyaer-anr jaceuq. Nawr zir, nawq-eu zir nae Miqyaer-anr jaceuq yawq. Nawq-eu zir nae Miqyaer-anr jaceuq yawq. Nawq-eu zir nae Miqyaer-anr jaceuq yawq. Nawq-eu zir nae Miqyaer-anr jaceuq. Nawr saflar, saflar nae Miqyaer-anr jaceuq yawq. Nawr saflar nae Miqyaer-anr jaceuq yawq. Nawr saflar nae Miqyaer-anr jaceuq yawq. Nawr saflar nae Miqyaer-anr jaceuq. Nawr khaqmae nae, nawr khaqmae nae Miqyaer-anr jaceuq yawq. Nawr khaqmae nae Miqyaer-anr jaceuq yawq. Nawr khaqmae nae Miqyaer-anr jaceuq yawq. Nawr khaqmae nae Miqyaer-anr, nawr aqlaf nae Miqyaer-anr jaceuq yawq. Nawr aqlaf nae Miqyaer-anr jaceuq yawq. Nawr aqlaf nae Miqyaer-anr jaceuq yawq. Nawr aqlaf nae Miqyaer-anr jaceuq. Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer-awq. Laqkhaq caer yawq le. Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer yawq. Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer yawq le. Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer yawq. Sanqpaq Miqyaer nuishaq or jeq bifnaeq laf mae. Sanqpaq Miqyaer nuishaq or jeq nuima lafkhoer bifnaeq laf mae. Nawr tiqjeq nar, nawr tiqjeq nar khanqlanr nar, khoerdeuq dawqtawv Miqyaer-anr jawr naeq-awr. Nawr tiqjeq nar khanqlanr nar, khoerdeuq dawqtawv Miqyaer-anr jawr naeq-awr. Sanqpaq Miqyaer nuishaq or jeq bifnaeq laf mae. Sanqpaq Miqyaer nuishaq or jeq nuima lafkhoer bifnaeq laf mae. Miqyaer gharduq-ir, gharduq-ir, Miqyaer gharduq-ir, ir-awr taq lar-aer. Miqyaer gharduq-ir, Miqyaer gharduq-ir, nuijan aqdan bae-awr, Yeqsur lof-aer ir-awr. Miqyaer gharduq-ir, Miqyaer gharduq-ir, yangae keuvni laejae-awr ir ma. Yeqsur gharduq ngaq ir ma. Dzeurlaf dzer pyaevdzae-awr, yawoer dzer pyaevdzae-awr, maqmuiq dzer dawqtawv, maqmuiq dzer dawqtawv, aqdui ir-awr maqnavle, aqdui ir-awr lavsawr yuf-ir. Miqyaer gharduq-ir tiqpov siq. Miqyaer gharduq-ir, Aqdui-or maqnavler, aqdui-or maqnavler, aqdui-or lafsawq yuf-ir, aqdui-or, aqdui-or maqnavler, aqdui-or lafsawq yuf-ir. Aqmeq, aqmeq. Aqdui-ir ma laq aqyuif nyir deuq? Aqdui-ir ma laq aqyuif nyir deuq? Aqjeq ir-eu laer? Miqyaer gharduq lafsawq yoer ma, Miqyaer gharduq aqdui ha ir ma arlawq. Teumirnae Miqyaer-euq zaqlanr pyeuflar-euq baqdanae aqdui ha ya ir mae. Aqdui ha tiqjeq gurgur taqjawr aqyuif nyir deuq arlawq. Miqyaer aqdui ha nae jawr, aqdui ha bae ghaq bifnaeq ma laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqdui ha candov-aer kar-eu, iqnan gar ya oe-eu aqda deuq arlawq, khaqduq ni can-aer kar-eu, aqnymr heugar oe taq-euq aqda deuq khoertav heugar lavcav pi-eu saqlaqma aqyawf guiqlanq tiqpov bishar naeq ma. Nuima tiqsiq taf-awr nae guiqlanq shar ma arlawq. Banq yawshaef khanqsaer huiq-eu ngamaf Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq-eu ma de. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui dui mir-a hae. Ngaq ha yawbui heubui janr-eu aer-eu heu maqawq-a. Aqda Miqyaer-or, nawq nae laeqhmq mae laer ngaq ha maqjan ma de. Aqda Miqyaer-or hae, 7 nan-anr nae 8 nan-anr keuvni Miqyaer-or, iqnan keuvni nawq nae sheuqghae-awr bosav naeqlaf-euq mirnae, Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Haeq gar ya oe keuv taq-euq aqda deuq khoertav khawf, Aqda Miqyaer-or, aqyawfmaf tiqpaw dzerdzaq nae guirdeuv dovluf mae laer ngaq ha maqsiq duq-eu ma Aqda Miqyaer-or. Aqda Miqyaer-or, haeq gar aqgeu paw dzerdzaq-anr nae yanoeq shaq-awr, aqgeu paw dzerdzaq-anr nae guirdeuv yadov lawr khawf, haeq gar ya oe anr-eu baqdanae aqyawfmaf khanqlanr-euq jeq heu nawr bidzae naeqlaf. Aqda Miqyaer-or, nawq-anr ghoe ma, nawq-anr ghoe ma de. Yawshawr saflar-awr haeq aqyawfmaf nae yawqghaq navluf nae jawr nae nawr cawqcawq naeqlaf laer nawq-anr tanqshar ma. Aqda Miqyaer-or, khoertav maqlof ni haeq nawq-anr parshar mawf mir-a. Guv-eu nuima heu, haeq 2 Tirmorseq deuvma 1 deuvyaq 7 lafkhoer nawr boftaq-euq mae. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq yaerbof yaerdawq heu-aq maqbyov ir-a laer ngaq ha maqjan-anr baqdanae uiqle taq-euq ma. Aqda Miqyaer-or, aqyawfmaf-anr guv nuima heu tiqpawf-aer taqbi anr naeqlaf. Irkanr ya ghofler ngae, aqyawfmaf zaqmiqzaq nae, yawfmaf zaq nae, aqda aqma nae cawq yawmuiq-aer cawqler nyani khawf, yawshawr saflar nawr haeq gar jawr nae gar mr naeq lawq laer nawq-anr tanqshar ma. Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr Aqda nawq-anr lar lafkhoer anaeq-awr shar-eu ma. Aqmeq. Ngeur mae, aqdui ha jaceuq paq-aer geur-eu Sanqpaq Miqyaer, aqdui ha Hosanna car-awr jaceuq paq-aer geur-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Arlawq, teumirnae aqdui ha Hosanna laer gur-awr car-awr jaceuq ma. Ngar hawluf ngae, ngar hawluf ngae, mr-awr nae, khanqsaer heu Sanqpaq oe ngae, mqmir lurlar-euq mae, mqmir lurlar-euq mae. Ngar hawluf ngae iqbax-awr, aqyawf ghaq jeq nae tsiqshawr-awr, shar-awr jaceuq, shar-awr jaceuq. Hosanna, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Hosanna, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Ngar hawluf ngae, ngar hawluf ngae, heuzir-awr, jan-eu tsawrhaq deuq tsuvlar-awr, daefzir lawrnaeq, daefzir lawrnaeq. Ngar hawluf ngae Nawr mirkhanq ghaq jur yawq nae daef-ir ma. Ngar mirtsaq khoertav khardaef-eu keuvni maqsiq tiq. Hosanna, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Hosanna, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Shar tersar naq ngae, shar tersar naq ngae, nuizaeq-anr byaev ya-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawr nuima shaqli oe-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngar nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser oe-eu jeq, nawr ngar nuima zaq mawf mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur-aer, ngaq lafkhoer hawle-awr nae, ngaq nuima hawkawr luf-eu mae. Ngar nawr aqdui uqtaf nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax pyaeqnaeq laf, nawq nae ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawgawr jawr. Saqlaq, ngar khardaef-eu khoerkeuvni, nawr nae uqduq tanq ma. Ngar nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser oe-eu jeq, nawr ngar nuima zaq mawf mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur-aer, ngaq lafkhoer hawle-awr nae, ngaq nuima hawkawr luf-eu mae. Ngar nawr aqdui uqduq tanq nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax pyaeqnaeq laf, nawq nae ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgawr, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgawr, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Aqdui ha heugar jawrluf-eu tiq ghaq tirghaq guiqlanq shar caw kar-eu. Heugar oetaq-eu deuq, heukhof ghaq zalar-eu lof-aer ngaqya khof-aq ngar par oe nae siq laer nuicaev biqnya ni, haeqnymr nae nuicaev biqnya ni, tiq ghaq tirghaq guiqlanq shar caw kar-eu. Khoertaef-aer maqngeur-eu, Maqawq mirkhanq, Laqbuiq mirkhanq hawr-eu, Laqawq mirkhanq, Ghaernav mirkhanq lafkhoer shaqluf zanqleu aqdui-euq Aqkaqzaq-anr bae guiqlanq shar caw ma. Maqawq mirkhanq lafkhoer ircuf danq byanluf-awr, shaqshaq zanqzanq-aer ya caevluf-awr, zaq-eu maqjav dawr-eu maqjav ni, khoertaef-aer maqngeur-eu, sanqpaq sanqma deuq khawf, guir beuv beuv-eu, guir deuv deuv-eu baqdanae, aqyawfmaf ghawqmya jeq-anr khanqlanr luf mae. Teubaqdanae, yawqkhanq yawqmir navluf shuqshaq luf gar Aqda Miqyaer mawrluf mae. Nawr hawr ngar aqyawfmaf gharduq guiqlanq shar caw naeq kar-eu. Tersar lawqlawq-aer aqlaf bafdir-awr guiqlanq shar ma. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, heugar oetaq-euq aqda heudeuq-anr bae, heukhof ya oe-euq lof-aer nav ya khof khawf oe ma laer aqyawfmaf noeqcaev nyani gharduq nawr dawq bifnaeq lawq. Nawr ghaq bifnaeq lawq. Aqda Miqyaer-or, heukhof ya oe-euq yawqghaq navluf khoertav, muiq-eu shawr Yawshawr Miqyaer aqyawfmaf naeq-aer dzoeqdzaq mr-awr, ghaq yawshuif shuif-aer ya-awr, aqyawfmaf maeqpaw daef davlef ngae, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq lafkhoer can nyani, nawq-euq zaqlanr pyeuflar-awr, nawq-euq maeqnan cantae-eu sarjax zif-eu tsawrhaq bipyeuf lawq Aqda-or. Sarjax zif-eu nawq-euq zaqzo deuq bipyeuf lawq Aqda Miqyaer-or. Khoertaef maqngeur, ngaq ha nawq-anr tanqshar mawf mir-a. Lafbuiq meuq-anr maqaer, Maqaer meuq-anr maqaer, Lar-eu meuq-anr maqaer, Vietnam meuq-anr maqaer, jawrluf-eu ngaq ha Aqkaqzaq-anr bae noeqmawr mir-a. Aqda Miqyaer-or, aqyawfmaf nawq-anr bae heulof-aer car-awr jaceuq-eu aryamq maqjav. Aqyawfmaf nawq-anr bae sharpov luf ngae, aqcawq lavcoeq luf-eu mae. Saqdaq deuq lavcoeq luf-eu mae. Heudeuq dawqtawvluf-eu Sanqpaq Yeqsur-euq baoq nae bi ghaqle lawq. Sanqpaq Yeqsur-euq baoq nae bi ghaqle lawq. Or, guiqlanq ma Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ngaq ha-anr muiqnaeq laf-euq mae. Nawr ngaq ha Aqkaqzaq-anr bae gaq-eu mae. Nawr ngaq ha Aqkaqzaq-anr bae guiqlanq bif-eu mae Miqyaer-or. Guiqlanq huiqma Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Yeqsur-or, ngar nawr hageuf ma. Saq-eu Sanqpaq pyeuf-eu nawr mae. Ngamaf khoertav nawr uvlanr le-awq. Yawzeu bawr nae uqduq tanq ma. Jaceuq dawqkawq Sanqpaq dui, jaceuq dawqkawq, jaceuq dawqkawq Sanqpaq dui, jaceuq dawqkawq, jaceuq dawqkawq Sanqpaq dui mawf pyeuf, Sanqpaq Yeqsur uvlanr le-awq. Yeqsur-or, Yeqsur-or, ngar nawr hageuf ma. Ngaq-euq Sanqpaq yawqghaq nawr mae. Ngamaf khoertav nawr uvlanr le-awq. Yawzeu bawr nae uqduq tanq ma. Jaceuq dawqkawq Sanqpaq dui mawf, jaceuq dawqkawq Sanqpaq dui mawf, jaceuq dawqkawq Sanqpaq dui mawf pyeuf, Sanqpaq Yeqsur uvlanr le-awq. Jaceuq dawqkawq, jaceuq dawqkawq Sanqpaq dui mawf pyeuf, jaceuq dawqkawq, jaceuq dawqkawq Sanqpaq dui mawf pyeuf, jaceuq dawqkawq, jaceuq dawqkawq Sanqpaq dui mawf pyeuf, Sanqpaq Yeqsur uvlanr le-awq. Sanqpaq uvlanr le-awq. Sanqpaq Yeqsur uvlanr le-awq. Guiqlanq ma Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq ha nawq-anr car-awr aqkawq bifnaeq laf-eu mirnae laqkhaq yawcaer nya nuima tmr jav-awr yawghae nya. Aqda Miqyaer-or, haeq-eu aryaq lafkhoer yawshawr saflar ngaq ha naeq-aer dzawr ghaq iqnan aryaq lafkhoer yamr yashar davlef-eu artiv yawtiv navluf khoertav naef saqdaq lavcoeq lar-eu jeq-anr ghaqler-awr, ngaq tiq tiqkawv lof-aer nawq-eu dawqkawq ya narhaq lar, nawq-eu dawq-anr ya dzawgeuf lar ngae tiqjawr, ngaq ha-eu nuima lafkhoer bi gaq-anr ir naeqlaf lawr. Gaqnya duidui-eu Zaqmar Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe Aqda Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Laqkhaq taef-aer Miqyaer jaceuq ma lawr. Tov nar nymr sheuqghae lar-eu ghaq-anr bae aryaq bifkhof naeq ma de. Guiqlanq ma. Aqmeq. Arlawq, lavtsaq piq Kalizaq armur lafkawv taef-aer nae arlawq, aqduimaf arlawq, aqduimaf-anr sheuqghae naeqlaf-eu arlawq, Miqyaer-euq jawrduq-anr arlawq sheuqkeuv naeqlaf-eu arlawq, Miqyaer mirkhanq-anr jawrgar dur nya arlawq. Tsaq-awr jaceuq-eu arlawq, Miqyaer yawshaef khanqsaer aqdui arlawq, bidov-ir nyani aqdui tsar jaceuq luf ma arlawq. Aqnymr arlawq, yawqha navluf arlawq, ghawqjaq daer maqlor. Arlawq, mirnan nae arlawq, iqnan nyiq nan tiq nan, iqnan nan gani arlawq, Miqyaer-anr tsar jaceuq-eu aryamq jav arlawq, sarkir kamq-eu arlawq, dawqtsar damq-eu guiqlanq dawq narhaq-eu, Miqyaer dawqkawq narhaq-eu iqnan nan ga aryamq arlawq, aqduimaf nyiq nan tiq nan keuvlar-euq mae arlawq. Teumirnae arlawq, nymq-mr arlawq gar arlawq sarkir kamq-eu arlawq, ardov dan bae aryamq bifnaeq ma lawr de. Bardawv Kalizaq nae oe-euq lawr de. Lafkawv taef-aer geuf kar-eu. Aqcar aqma paw jawr yawqha navluf Yeqsur Kali tsawrmyanr mawr nae dawqcawq puq ma arlawq. Aqjeq nga taq-aer nar, garhu nymr nga taq-aer nar, ngar yawqjeq yawq navluf yawshuif ardanq bae-eu jeq pyeufle arlawq. Aqjeq nga nar, garhu dzeurlaf ngae, ngar nga taq-aer nar, ghofdawq geuf nae jawrle arlawq. Nar ngar siqnya lar ngae lawr. Hawr nae jawr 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 nar, ngar Kalizaq-euq aqma laer khawf aer ma arlawq-e. Kalizaq aqma laer khawf aer ma yaw arlawq-e. Aqpuq deuq lawr, Kalizaq-euq aqma naeq-aer cawqcawq le. Cawqcawq nar, Kalizaq geufle laer kurlaf lawr ngaq-aer-e. Noeqcaev nae Kalizaq geufle-eu yawmuiq mae laer lawr. Teumirnae ngar noeqcaev nae Kalizaq geuflar le iqnan lawr. Kalizaq geuflar-euq nar, ngar noeqcaev Kalizaq geuflar nar, ngaq-euq nymrjir lafkhoer shaqzanq jeq keuvle gar yamawr-euq ma. Haer nae aqjeq keuvle nga laer nar, ngar yaq nyiq ghaq jawr lawr, nyiq ghaq lawr la. Yaq nyiq ghaq jawr nar, nyiq ghaq lof-aer li le. Ngaq-euq yaq khoer nyiq ghaq, ngaq-euq saqlaq lawqnanq lawr. Nymrcif Kalizaq geuf-ir ma laer guiqlanq sharlar nar, jaqir ni shawqcif sharpaeq cif lof-aer nga. Ngaq yaq nyiq ghaq tav laer nargawr gawr lar saqlaq-eu lawr-e. Nar teu ngar khawfni ardanq bae nae par geufle-euq gar awq par ngeur laer sharnoeq maqdov-a lawr. Arheu aqjeq keuvle ngaq heu laer noeq mir-a arlawq. Tov nga laer-aq, Miqyaer jawr nae bosav nga laer mawrlar. Aqjeq aqjox noeq nga laer nar, ardui khofdawq geuf-eu nae Kalizaq geuflar-euq mirnae, ardui bae nae siqdaq lavyaer nga laer, heulof heulof-aer noeqdov lar-euq nga nuima lafkhoer lawr. Aerkhawfni tiqjeq maqngeur. Ngaq-euq nuima lafkhoer Kalizaq geuf ma de laer noeqcaev nae geuf ir-euq lof-aer, daeq khawf shir khawf, Yeqsur tsawrmyanr Kali uqmov jawr ma laer lawr-e. Ngaq nuima lafkhoer heulof noeq lawr. Aqgeu jeq keuvle khawfni or daq ma laer lawr. Ngaq nuima lafkhoer har noeqdov-ar lof-aer guiqlanq hawq maqsar nya nga lawr-e. Khoerlof heumyav dawq guiqlanq sar nar, jar-ir nishawq sharpaeq lof ngae nar, lobaf jir maqir-aq aqda lo lawr. Ngaq-euq yaq nyiq ghaq lof tavlaer taqler-aq lawr. Teumirnae Miqyaer jawr nga laer heulof heulof lof-euq mawrlar mae ngaq nuima lafkhoer lawr-e. Teumirnae ngar nar, yawqjir lafkhoer nar heu tiqkawv arlawr. Ngar nar, ngaq-euq gharduq khawfni ngar nar yawtir ngae nae aqma shir byov nae, shaqdawq yawrdawq aer ma arlawq. Ngaq da nar yaqmiqzaq ghawqmya ghaq sheuq ghaq jir arlawr-e. Ngar aqma siqnya lawr. Aernae ngaq ha siqnya lar ngae, ngar nar aqma maqnyir ghaq-euq yaq-eu jir lawr. Ngar pyav smq nae nmr jawr le-awr lawr, aqbur tiq ghaq ma aqli nyiq ghaq, heugar jawr jir ma-awr lawr. Nar teumirnae, khoer ngaq da-euq yaq smr ghaq jawrgar bae-aq, iqnan ngaq ha-anr, ngaq da daef ngae nae bofdawq geuf-eu yajawr nae iqnan Kali-eu geuf le khawfni guiqlanq huiq mir-a laer lawr. Ngaq naeq-aer cawqcawq laf-eu aqma aer ma uqshoe lawr-iq, khoerghaq khawfni guiqlanq huiq mir-a laer heulof aer ma-awr lawr. Khoerghaq baqda barnae ngar iqnan heulof ya tiq ghaq mirnae lawr. Mirnae, teu-iq tiqkawv hawr nae, geuf geuf jawrlaf nar, daqgar ciqnuq khof yawshiq bala-anr Yeqsur yaqnanq daefle ngae, aqda saqlaq lorlar nae, dov nga povjawr ngaq ha ircuf shawr ler le-awr lawr, narmtof hov mae saf-aer le lawr. Khoertaf nar, ngaq-anr baenae ciqnuq khof aqda bawq keuvlar-euq nar, aqda bawq janr gar bae ir ma laer heulof noeqlar-aq lawr, nuima lafkhoer lawr-iq. Khoermirnae, tiq ghaq maqaer ya-awr lawr, teu hmq nar tiq ghaq maqmaeq-awr nga nuima lafkhoer heulof urlar nya. Teumirnae, oe-euq jeq pyeuf ma iqnan nar lawr. Nar heugar ya oekeuv aqjeq tiq hmq nga laer nar, irkanr paw tiqjeq noeq har maqya, nymq nar lawr. Nargawr jeq tiqjeq maqjav, tiqjeq maqghae ya. Teumirnae, gar ya oekeuv khawfni, nuima teu haqlo tiqsiq baf urlof nuima tmq jawr ni ghae-awr nae, laqkhaq caer nya, laqkhaq caer nya. Aqshoe ngar dzeurlaf ngae heulof maqngaeq haw mirnae-eu saqlaq lawr-iq. Iqnan ardanq bae jeq pyeuf ma-awr lawr. Uqshoe ja lof-aer, arbof khawf maqya jawr, arbof jir maqgui nya, maqgui nya bof jir maqbof nya nga lawr laf-iq. Teumirnae aerkhawfni, aermawf-eu tiqjeq nar, iqnan heulof ghae nga laer-aq baeqhu paw le dav ngae, ngaq-euq nuima heu noeqcaev lar nae, arbof jawr nya ni laer lawr, yaerbof yaerdawq-anr narhaq nya ni laer lawr. Haer heulof-aer-euq ngaq-euq nymrjir lafkhoer yawqghaq yawqnan khawfni guiqlanq bi sharcaw mawf nya. Heu tiq hmq de, aryaer huiq-eu tiq hmq mir-a heu nar lawr. Arnae Kalizaq yageuf lar khawfni laqkhaq caer mir-a laer, yawqghaq navluf-anr heulof-euq sarkir kamq jeq pyeuf ma-awr lawr. Heulof ghae nae heulof geuflar le laer lawr. Ngaeq-aer ja nar ngaeq-aer ja paq ghae myav hawq manrni jav maqja jir coer-a lawr-iq. Aerkhawfni, heumyav taef-aer-euq arsaq saq ma guiqlanq huiqma le. Yawqghaq navluf ya narhaq-eu, yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav aer ma. Guiqlanq huiqma arlawq, yawmuiq-eu sarkir pyeuf-eu mya arlawq de. Aqjox ghae nae Kalizaq pyeuflar-euq arlawq, aqda armaf-anr bae noeqtsaev-aer nae oe-euq arlawq, heu Miqyaer sheuqghae tiqjeq pyeuf mya laer aer mirnae yawmuiq mya arlawq. Nymq-mr nyiq jeq tiqjeq nar khawfni-eu gar saqlaq tir arlawq, Miqyaer-anr car-awr nae jaceuq damq naeq gar aryamq bif ma arlawq de. Nymq-mr lafkawv taef-awr hageuf kar-eu. Yawzeu baw ma de. Ngar nar tiqjeq maqaer nya nya maqtser nya. Aerkhawf, gar lardav-eu khawf aqcawq-euq maeqshi jawr nae, lardav-eu khawf arbae bae pov ma. Aqcawq-euq maeqshi jawr nae khawf dawq maqngaeq nya nya. Nar mirnae ngar, ngaq tsawrmyanr aernaeq nya, ngaq tsawrmyanr nar khawf ngaq da arjaq laer kur mir-aer, jaqso laer kur le. Nar aqyawf ngaq saqlaq aqyawf naeq-aer jawr ma. Teumirnae, gar aqyawf dawqcar tiqbymr damq ma laer mirnae maqsiq nya khawf, Miqyaer-anr gaq-eu mirnae Sanqpaq Yeqsur baeqnan cantae ma laer yawdzuq gangan-anr khawf lawr maqnya khawf ni cantae ma laer aer ma. Aerkhawf ni uir khawf tiqjeq maqngar de maqnya nya. Hageuf coer ma. Aqyawf-euq dawqcar nar khawf awr jeq siqlar ganrlar laer lof ca mae. Tsawrhaqzaq-euq nuikhanr deuq-aq, geufmawf-euq jeq yamawr ngae, arnavni muiq nga aerkhawf, tsawrhaqzaq maqpar narhaq mawf siqlar ngae-a. dzeur jir taq-euq, tsawrhaqzaq-euq nuikhanr deuq-aq, uqmir byovjir khawf, byovjir nga laer maqpar sharnoeq nga. Arnavni muiq nga-aer khawf, tsawrhaqzaq maqpar navmaqtser siqlar mae-a. Mr dzeur jir taq-euq, siqlar ganr lar-awr, ngar Yeqsur-anr kur ngae, or, uqtov maqgaq le coer-eu garma-awr, ngaq-euq cawqdeuq-aq, miqdzeur jir taq ngae, yawma-aer noeqshaq nya. Siqlar ganr lar-awr, ngar Yeqsur-anr kur ngae, or, uqtov maqgaq le coer-eu mirkhanq, ngaq-euq cawqdeuq-aq, le dzeur jir taq-eu. Tsawrhaqzaq-euq nuikhanr deuq-aq, uqmir byovjir khawf, byovjir nga laer maqpar sharnoeq nga. Arnavni muiq nga-aer khawf, tsawrhaqzaq maqpar navmaqtser siqlar ngae-a. Mr dzeur jir taq-euq, siqlar ganr lar-awr, ngar Yeqsur-anr kur ngae, or, uqtov maqgaq le coer-eu garma-awr, ngaq-euq cawqdeuq-aq, le dzeur jir taq ngae, zawrma-aer noeqshaq nya. Siqlar ganr lar-awr, ngar Yeqsur-anr kur ngae, or, uqtov maqgaq le coer-eu mirkhanq, ngaq-euq cawqdeuq-aq, le dzeur jir taq-eu. Or, ngar tiqghaq noeqshaq hawr jawr ngae, Saqdaq oe-awr ngaq-anr shuirlar luf mae. Myavnuiv nuitaeq-awr Yeqsur tsawrmyanr kur ngae, Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr cawba laf. Siqlar ganr lar-awr ngar Yeqsur-anr kur ngae, or, uqtov maqgaq le coer-eu garma-awr, gaq-eu cawqdeuq-aq, le dzeur jir taq ngae, zawrma-aer noeqshaq nya. Siqlar ganr lar-awr ngar Yeqsur-anr kur ngae, or, uqtov maqgaq le coer-eu mirkhanq, gaq-eu cawqdeuq-aq, le dzeur jir taq-eu. Aqmeq. Arlawq, Miqyaer tsar-anr daq-eu yawmuiq nya arlawq, yawmuiq-eu dawqtsar pyeuf-eu mir-a arlawq. Iqnymr aryaq nar arlawq, Miqyaer dawq yaerdawq narhaq-eu aryamq keuvlar-euq mae arlawq. Miqyaer dawq narhaq-eu danlar maqlor? Danlar maqlar? Arlawq, Iqnymr Miqyaer dawq arlawq ghaq bifnaeq laf-eu arlawq, yaerdawq yur nae ghaq bifnaeq laf-eu ghaq arlawq, aqdui arlawq maeqshi dzawrluf-eu saqlor ardzoe ghoeqzuif-eu bae aryamq bifnaeq ma arlawq. Lafkawr taef-awr hageuf kar-eu. Uqshawq paw laqkhaq caer-awq. Uqshawq paw laqkhaq caer-awq. Uqshoe dawqcar carlar-eu khoerghaq aer-eu yawdzuq gui gar lardov ma laer aer-eu khawf, maeqbi cardov lawq mya tiqcuiv nae arlawq de. Nuima-anr deuq lar-eu mya lawq, muiq-eu sarkir hawr-eu nar uqshoe sarkir kamq-eu khoerghaq nae kamq-eu khawfni arlawq de. Garkawv heu yawmuiq mya. Ngaq-euq tsawrmyanr nar arlawq, yawqha nav siqnya-eu jeq mae laer maqaer peuq nya arlawq. Teunav nar tsawq terdov-eu tsawrhaq maqngeur mirnae arlawq. Arhu lawnmr-aq, yawzaq guqguq ngae aqcawq pu le le laer can nawmaf nae noeq-eu ngaq-euq tsawrmyanr aqjeq laer kur-eu jeq nga laer aer narhaq nar aer tsaq nya-eu tsawrhaq jawr-a heu arlawq. Aqjeq aerkhawf nawr lawnmr-aq ardzoeq laer kur nga laer jaev-a le arlawq. Khoerngae nar yawqjaeq jaeq-aer ghae mirnae yawqjeq jeq-aer ghae nga nawr ardzoeq nga laer aer-eu jeq mae lawr. Nar arhu ngaq-anr bae ardzoeq laer myanrnaeq ngae khawf, aqpiq tiq ghaq nae ciq nae myanrnaeq nga. Aqdirmar nar tsawrmyanr myanrmar nar arshaev laer kur-a jeq lawq. Arlawq daef nar aqkaq beu tsawrmyanr myanrmar ardzaeq maqkur nga. Ardzoeq shaq nga le le-eu nawr ardzoeq shaq nga laer lawq. Ardzoeq laer kur paq nga laer aernae myanrnaeq laf-euq nga arlawq daef nar. Arlawq aerkhawf ni ardzoeq laer par kur-eu khawf yawq narhaq muiq muiq-ir jav mya yawqha-euq tsawrmyanr yagaq nar arlawq de. Maqngeur nar tsawrmyanr maqbi kur mawf ni, heu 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 laer bi kur mawf-eu tiq ghaq maqjawr-a gardeuv arlawq. Yawqha nav tsawrmyanr bi kur mawf mae laq? Ngar khawf ngaq-euq tsawrmyanr bi kur mawf mya. Heugar mirtsaq khoertav taef maqngeur, mq khoertav khawf ni ngaq-euq tsawrmyanr kur gar gaq mawf mya. Arlawq de, ardzoeq nar, ardzoeq laer aer nga lar tanrjoe maqngeur de arlawq. Haqngeur-eu jeq lawr joe dzaq-eu tsawrhaq khawf maqngeur arlawq de. Hawr-eu nar tiqpov laf nav zanqler mya arhu yawzaq zaq lawr ngae, aqcawq nymr mq shawq gar ir lef le nga lawq. Nymr mq shawq gar ir nar, aqli-awr li-awr laer kur-a le, ardzoeq baf mir laf sher laer a le ngaq bae nae lawr. Haer aqjox jawr nae bi baf mir laer noeq ma ngar khawf ni ardzoeq lawr. Ngar yawqhar yawqha bi baf davle aer laq teu laer lawr. Maqngeur hawr ngaq maqngeur. Nymr mq shawq gar, nymr mq daeq dir-eu darkawq khoergar aqjeq laer kur-a laer, ardzoeq laer kur-awr ngaq lawr. Khoer baf mir laf laer aer-awr ngaq. Arlor ngar hawq zanq-aer ma ngar can tsaev naeq-aer ardzoeq baf mir laf sher laer aer bu lawr yawqkhawq lawr. Nar teumirnae ngaq-euq tsawrmyanr yagaq ngae arlawq de, ardzoeq laer par kur-eu khawf ni narhaq muiq mya arlawq de. Nar mq khoertav par kur gar yagaq nar dzaeq arnavni narhaq muiq par ghae-eu nya arlawq de. Iqnan aqduimaf heudeuq lar-euq arlawq, aqjeq gar eu jeq hmq-eu kawr kar aqjeq laer-a laer. Nar ภาษาไทย paw nae lawr. Arlawq, uqshoe maeqnaeq laf-awq mae aqjox pan laer lawr. Pan nya ma. Heujeq mircif saqlor nae heugar dawqdawq ma ngaq dawq anr laer aernaeq laf-euq khoer, maqsiq saqlor maqsawf beu mirnae ngar saqlor danzar ya sawf beu nga. Aqgeu geu jeq dawq anr-a laer lawr gar, Jarlif yawluiv luiv laer tiqdeuv taef-aer gar nae dawqdawq ma ngaq dawq anr nga jeq. Arlawq nar maeq ter gui ma Lurkaf deuvma 9 deuvzaq 23 tiq 23. Tsawrhaq tiq ghaq ngaq-euq maeqnan cantae lar mawf nar, yawqha-euq nuikhanr byaerdzae yaf-awr, yawqnan navluf yawqha-euq lafyaq yawqha baf-awr nae ngaq-euq maeqnan ya cantae-eu mae. Nar dawqdawq ma ngaq dawq anr gar ardanq bae-eu dawq aqjeq laer laer. Tsawrhaq tiq ghaq, tsawrhaq tiq ghaq aernar aqsur aer mawf-aq, aqsur ghaq maqkaq, aqsur ghaq maqkaq aernar nawr ngeur mae-aq? Ngar lawr, ngeur mae arlawq de, nawr hawr ngar arlawq, aqgeu ghaq maqkaq arlawq de. Nawq-anr khawf Miqyaer kurluf nga, ngaq-anr khawf Miqyaer kurluf nga, nawr khawf Miqyaer cantae tsawrhaq pyeufnya nga, ngar khawf Miqyaer cantae tsawrhaq pyeufnya nga laer aermawf-eu mae arlawq. Nar nyiq dawq tiqdawq, ngaq-euq maeqnan cantae lar mawf nar arlawq, uqshoe bardawq-aer nae lar ardov-aq sarkir kamq-eu tiq ghaq maqkhaer ya jer. Jarlif dzawlar-eu aqda-eu yawbui bae lar laer tiq ghaq maqkhaer ya jer. Aerkhawf aqyawf-anr tov lof-aer dovlar-eu mya, cantae lar mawf mya laer aer-eu mirnae, ngar aqda yawbui bae nae dovlar ma laer noeq nae dovlar-euq ma laer. Haeq gardeuq oe taq-eu tsawrhaq aqda heudeuq khawfni tiq ghaq daeq khaer-eu mirnae oe maqngeur-a. Yawqha yawqha cantae mawf-eu mirnae oe mae. Aqmeq. Arlawq de haeq gar nuima nae dovlar-euq heu-aq, arlawq de arnavni muiq-eu, baoq huiq-eu, mrpaq-aer ghae jeq maqsiq arlawq. Nar smr dawq tiqdawq lawr. Yawqha-euq nuikhanr byaerdzae yaf-awr arlawq de mrpaq-aer ghae-eu jeq, sharpaq-aer ghae mrmawf-eu jeq, jav ganq jav cu-a arlawq. Aerkhawf khoer byaerdzae yaf-awr narkhan paw byaer yaf-awr nae haeq gar yawbui heugar oe-euq ma arlawr de, heu huiqdzaeq mae laer nar lawr. Yawqnan navluf yawqha-euq lafyaq baf-awr nae, yawqnan navluf aernar arlawr de, tiqpov taef mr nae maqjir-eu jeq nga arlawr. Ngar yarkhawf maqdawr ni tiqnan byaerdzae haw-euq ma, aqnymr-aer dawrkhof nmr ma laer jeq maqngeur-a lawr. Yawqnan navluf maqpar dawr ma byaerdzae ma laer mawf-a arlawr de. Tiq ghaq sarkir kamq nga jeq khoer arlawr. Saqlaq-or, saqlaq-or laer lawr. Ngar arhu Kalizaq maqpyeuf lar ngae-aq, yawqnan navluf khoerjeq, yawqnan navluf jirbaq dawr-euq ma saqlaq-or laer. Aqnymr-aer Kalizaq pyeuflar-euq nar, parlar lef saqlaq-or, ngar tiqnan ngar maqdawr laer, tiqpov ngar maqdawr laer aer nga jeq. Nar aqgeu ngae nan dawr-ir lawr nar, uqbya har byalar ngae nan dawr-eu taef ma saqlaq-or. Uqbya maqbya lar nan jav mae-aq. Yawqnan navluf par dawrkhof nmr mya lawr, Kalizaq par keuvlar khawf lawr. Hawr-eu arlawr nar, aqjeq laer siq laer ngaq dawq tiqdawq, ngaq-euq maeqnan ya cantae-eu mae. Sanqpaq Yeqsur maeqnan cantae ma. Dawq heu arnavni muiq-eu nya arlawr nar, hawr-eu aqdui saqlaq lor arlawr, siqzaq ganr yo-eu khawf pyeuf-awr, aqyawf dawq teu haerdov arnavni nya-eu maqsiq. Nar teumirnae dawq teu teulof taef-aer gar dawqdawq ma teu pi-awr nae ya of-ir taef khawf ni arnavni gardanr tsoeq-ir nya arlawr de. Hae iqnan Yeqsur cantae-eu aqda arlawr, ngar nar aqgeu jeq garkawv ghaq bif-eu laer sharnoeq taq nga aernar, Kalizaq yawkaq tiq ghaq tirghaq cawqcawq-eu garkawv hawr-eu Kalizaq laqkhaq caer caer daef-eu garkawv awr nae ghaq bif mawf mya arlawr de. Garkawv nyiq kawv mirnae naqliq tiq laf aer mae-eq. Uqshoe ngar naqliq 8mor 44 davlar-euq nar, 9mor 40-anr ya ir ka nga-eq ngeur-aq. Naqliq heugar deuq mawrlar-eu mirnae tiqpov laf nar naqliq teu shir taq nae jav nya arlawr, armyan khawf maeqmaeq ir nya nar arlawr de. Tsawrhaq-euq uqshoe ngaeqngaeq ir nar ngaeqngaeq ir paq ghae nya laer aer-eu lof heulof mya arlawr. Davlar nar ir ka paq maqngeur nya teu arlawr. Maqdavlar-eu khoer-aq, yawqdzuq bui mya, yadav ler keuvlar mae laf, yadav ler keuvlar mae laf laer lawr. Davler nar ngaeqngaeq ir paq ghae nya nar arlawr. Arlawr, Kalizaq yawkaq tiq ghaq tirghaq cawqcawq-eu arlawr, hawr-eu Kalizaq laqkhaq caer caer daef-eu garkawv arlawr. Zaqlanr yawkaq cawqcawq-eu maqngeur nar, uqshoe ya aer-eu lof-aer Kalizaq yawkaq tiq ghaq tirghaq cawqcawq-eu. Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 14 tiqkawv gui ma. Aqjeq mirnae aernar, zanrdawq dawqtawvluf dawq heudawq-eu lafkhoer byanlar jir-euq mae. Yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Haeqgar ngaq ha yaqyo aqli Aqda laer kurtaq-euq deuq uiqler taq-euq yawbui ma. Ngaq ha yawmyaq pov dzeurlaf ngae, nawq-anr maqsiq nya ngae-aq, nuima huiq-awr yawqha-anr yawqha dawqpae taq haw-euq ma. Aerkhawf, heugar deuq oe taq-euq Aqda heudeuq-aq, yawqha-anr yawqha dawqpae taq-euq maqngeur. Aqda Miqyaer-or, nawq-anr dawqpae taq-awr nawq-euq dawq narhaq ma laer nuinanq nuiyu pi-awr oe uiq taq-euq Aqda deuq pyeuf-eu mirnae, aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer nawr gar mrnaeq taef-a. Nawq-eu dawq gar anr-ir ngae, nawr aqyawfmaf-anr ngaeqcawq mawf-eu jeq, aqyawf ghaq-anr aqyawf ngaeqcawq naeq-awr, aqyawf ghaq aqyawf nawq nae ngaeqcawq-eu dawq yagaq ngae, mrdov shardov laf-eu gar, parlar-eu gar khawf yamawr taef-a laer jan-eu ma. Teumirnae muiq-eu shawr yawshawr saflar ngaq ha ghanrcae gar mrnaeq laf siq. Ngaq-anr maqaer, heugar narhaq luf-eu deuq maqaer, yawqghaq navluf-anr nawr toeqciv naeqlaf siq laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr khoer guiqlanq shar ma. Aqmeq. Ok, arlawq de. Aqdui zaqlanr yawkaq cawqcawq-eu arlawq, aqduimaf tiqkawv lof-aer cawqcawq-eu laer oe ma arlawq de. Cawqcawq-eu aqjox-aer ghae-eu la laer arlawq, aqjox ghae-eu gar aer-eu la laer aernar arlawq, Heqlaqsar dawq arlawq, maqsiq ngar maqgui tsaq nya-eu law maqsiq arlawq, koinonia laer taq-aer dawq lawnmr yaw, oerjeq dawqtsuif yawmuiq nya laer aer le nga. Koinonia laer aernar, nonia aernar, tiqghaq tirghaq laer arlawq, nirghaq nirghaq-aer ngaeqcawq ngaeqcawq-awr jawr-eu gar aermawf-eu nga lawr. Aerkhawf ni, teugar teudawq dawqtsuif aqjox la laer aernar, cawqcawq-eu laer aermawf mae jeq. Arlawq, cawqcawq-eu hawr-eu gawf-eu arlawq, aqduimaf heugar oe taq-eu tiqpaeq zaq ma hawr-eu Yeqsur Kali naeq-aer gawf ler-eu tsawrhaq mirnae tiqghaq tirghaq gawf ma laer aermawf-a. Arlawq, taf ma laer lawq de. Taf ma laer aernar, maqsiq ngar yawmyaq pov dawq heudawq-anr noeqmawr nya. Kalizaq aqjeq khawf taf-eu taf-eu laer taef-aer aer nga laer yawmyaq pov yagaq haw-eu le. Yataf paq ghae nar taf taef-a nawq. Aqmeq. Taf ma tiqgar taf ma arlawq de. Heugar aqkar, aqkar cif pyurdaq yadawv-a, taf-eu maqngeur de pyurdaq yadawv-a laer aernar, arlawq nuima keuv-eu lof-aer yadawv-a arlawq de. Hawr-eu gmr-eu laer khawf aermawf-awr, hawr-eu tiqpaeq zaq ma, ardui paeqzaq, ardui paeqzaq, yaerdawq kawq nymr, yaerdawq kawq nymr laer kurluf ma lawr de. Saqlaq lor, ardui paeq saqlaq lor arjeq yawqjawr navluf-aer mae. Saqlaq lor arjeq-euq armur laer taq aer laer, yaerdawq kawq nymr, yaerdawq kawq nymr laer aer-awq laer arlawq de. Tiqpaeq zaq ma, khoerghaq-euq maqngeur-a arlawq. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov nae ardui paeqzaq tiqgar gmler taq-euq ma arlawq. Kalizaq tiq ghaq tirghaq cawqcawq ngae, heu smr jeq-anr noeqtmq-awr yacawq-eu mae arlawq. Ya noeqtmq lar laer nar, ardanqbae jeq nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni heudeuq-anr oetaq-eu-aq, saqlaq lor arjeq-euq tsawrmyanr javni maqngeur. Aqsurghaq-euq tsawrmyanr javni oetaq le. Aqmeq. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni arlawq sher, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq gawf-awr gm-eu arnavni muiq nga laer bi hawmawr nyani arlawq de. Hawr-eu arlawq, zaqlanr deuq saflar paw tsawrkhav khavlarni arlawq de. Heu uiqle taq-eu heu ธุรกิจ janr garkawv bawqle maqngeur. Aerkhawfni, aqgeu jeq garkawv le aernar, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer tsawrkhav khavlar-eu tsawrhaq pyeuflarni uiqle taq-euq ma arlawq de. Tiq ghaq-iq aer ma, mircif saqlor aer mae lawr. Deuvma armyav deuv jav-awr, deuvzaq ngar-aq, ciqyaw laf jaq le tov-aer teu ngaq gharduq nar arnavni shaq maqsiq. Yawqha-euq naqbaq yaef-euq tsermawr taef khawfni noeqtaq-eu uqmyanr maqngeur siq arlawq. Maqghae nya-awr bof pov bof lav lar nae hawr-eu noeqtaq nya-euq nya siq arlawq. Teumirnae naqba teu noeqtaq-eu arnavni shaq-aer nya ngaq arlawq. วันเกิด hawr-eu ปีเกิด teu khawfni maqnoeqtaq nya nya siq ngar aqgeu ngae khof daefle-eu laer lawq. Maqsiq teu ngaq gharduq arnavni laf-eu nya teu garkawv nar. Aerkhawfni tiqjeq maqngar, teu maqsiq nya naeq-aq, Miqyaer-anr siqnya-eu mirnae ngar yawqjeq navluf zaluf ma. Aqmeq. Arlawq, mircif saqlor aer-eu mae, armyav deuv jav, armyav jav la laer lawq. Haeq khoer arlawq, aqdui khoer mae myav jav-eu mirnae, tiq ghaq-iq siqjir ganrjir-euq maqya dzawlanq-eu laer maqjawr-a. Aqmeq. Arhu zaqsiq ganrzo tiq ghaq arlawq ngaeq-eu mae jer. Aqjeq laer ngaeq-eu nga laer aernar, aqyawf iqmalavshav-anr canluf ngae, aqcar car khawf gaq gar hmqmyani gaq gar hawmawr nga arlawq. Ngar aqcawq ngaq-anr yasiq ganr yo laer aer-eu law mae. Aerkhawf ngaq-anr iqnan noeqlar laer ngaeq nga jeq. Ngar tiqjeq maqsiq nya law hawr nya mirtsaq khoertav arlawq, armyav jeq yadzaw paq-aer ghae-eu jav law hawr nga haeq sher. Aqcar car khawf heu siqnya ma laer noeq-eu tiq hmq saq-aer tiq hmq ov uiq ngae, tiq hmq tir hmq maqdur ler, tiqjeuq tirjeuq maqdur ler, armyavni aqcar car khawf jav-eu ngaq maqov uiq jir coer nga. Ngar mirtsaq khoertav daef-eu zaq tiq ghaq lof-aer zaqsiq tsawrganr hmqmyav jav-eu gar siqnya ma laer nuima huiq paq-aer ghae-eu maqngeur law hawr nga laer aer-eu mae jeq arlawq de. Teumirnae aqduimaf tiq ghaq-iq siqjir ganrjir-eu laer maqjawr-a arlawq de. Naeq aqkar dawqdaq khawf jav mae lawr. Mawf-eu uqpyur pyur nga lar, siq-eu uqpyur maqpyur-a laer heukhawf arnavni muiq-ir nya arlawq de. Nar teumirnae aqdui oetaq-eu heu-aq arlawq, laf-eu mirnae maqngeur. Aerkhawfni mirtsaq khoertav maqaer, Miqyaer-euq dawq aer aqdui tsawrganr nae maqsiq jir coer paq-aer ghae-eu jav-eu mirnae nuinanq nuiyu pi-awr nae oetaq-eu aqda deuq pyeuf-eu mae arlawq de. Hawr-eu smr jeq tiqjeq arlawq, maqjan-eu tsawrhaq Miqyaer-anr bisiq nya larni gharduq aqduimaf cawqcawq ma. Cawqcawq ngae heu smr jeq-anr noeqtmq nae arlawq, zalar gar, jeuqlar gar khoer maqngeur arlawq. Ngar garkawv tiqkawv ja mawf nya. Tiqnan arlaq dzaqshir tiq mawr, arlaq dzaqshir nar beu, yarsaq-eu sanqpaq laer khawf aer nya nga lawr. Arlaq dzaqshir tiq mawr, cawqcawq-eu gharduq aqyawf-euq cawq tser nga jer arlawq de. Ngaq nae cawqcawq ni, heudeuq heudeuq deuq lar sher laer arlawq. Nar arlaq dzaqshir cawq tser nga, aqyawf-anr baenae aqyawf huiq-eu gar keuvni taef-aer tser nga jer khoer arlawq. Yama maqaer arlawq de, naef nyoq maqaer, yawr-aer ma, khaqzuiq khaqlaq khaqmr tov ghae-eu deuq taef-aer, yawghae yawlov deuq taef-aer tser nga jer arlawq. Heulof-aer tser nar, tiqnan arkhof tiq mawr parlar nga jer. Or, arlaq dzaqshir-or, ngar khawf nawq nae cawqcawq mawf mya laer lawq. Ngar khawf nawq nae cawqcawq mawf mya laer lawq. Arkhof khoermawr lar-eu ngeur nar, nawq nae cawqcawq-awr nar, ngar huiq-eu ngar manr-eu gar maqgeur nga lawr laer Arlawq, aqcawq ngaq-anr ja bu ja doer-eu gar maqkeuv nga lawr. Nawq nae cawqcawq aqcawq ngaq-anr uiqduq pyeuf-eu taef nga maqcawq laer naeq nga jeq nar lawq. Maqcawq ngar nawq nae maqcawq laer. Nar tov lof aer-eu nae lawq, aqyawf nan aqyawf dzeur ir nmr nga jeq. Tiqnan keuvlar ngae-aq, arlaq dzaqsir yufkhav arnoeq lar ngae-aq, naqbawr baenae nymr nymr kawvkawv nar nga jeq khoer arlawq. Naqbawr lafkhoer lawr nymr nymr kawvkawv nar-eu jawrsar maqdov ni maqsar maqsar ni pyeuflar taq nga jeq. Arlawq nar pyeuflar taq-eu nar aqyawf cawqdeuq aer ma, yama maqaer yawhuiq yawmanr aqyawf nae tsertaq-eu khoerdeuq lar ngae, arlawq tiqghaq-iq maqcawq ba nya nga jeq. Arlawq de, dzaq-eu jeq haerlaf-eu khawf khoer dzaq-eu khawf maqtuq naqbaw nav-euq mirnae, dzaq-eu khawf maqkuir maqghoeq nya nga khoer. Arlawq aqjeq haerlaf-eu khawf maqdzaq maqkuir nuima maqtmq lar-eu nga. Arlawq nar arkhof, arkhof-eu mawrpaq lar mawr ngaq jeq, nawr ngaq-anr cawba nya ma lor laer narhaq ngaq nar arkhof baenae lawq. Ngar nawq-eu cawq maqngeur beu, aqjox janr nae cawba nya-eu laer, nawq-eu cawqdeuq nae bi cawba-awq lawr laer aernaeq ngaq jeq arkhof-eu mawr lawr. Nawq-eu cawqdeuq nae bi cawba-awq lawr laer, arlawq nar, khoerlof aer nar, arlaq jaqsir nar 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 mirnae maqghae, haeq-aer jeq lawr, nawr ngaq-anr cawba nya nar ngar khawf nawq-eu laer cawqcawq taef-a laer paraer lar ngaq jeq arlawq. Nar khoermirnae arkhof khoermawr-aq arlawq, arlaq jaqsir-euq naqbawr baenae daf-anr byovler nae arlawq, aqjeq mirnae nar nga laer aernar, khoergar armawr mawr zaq tiq mawr le-anr nae kawf kawf-awr jawr-eu mirnae, boeq boeq jawr-eu mirnae nar-eu nga jeq khoer lawq. Arkhof khoermawr nae armawr mawr zaq khoermawr baenae teuq taeq-aer nae gheudov lef nga jeq nar arlawq. Yawmyaq pov aqdui tsawrhaq-anr cawqcawq ngae khoerjeq heujeq, khoerjeq zalar-eu laer cawqcawq luf-eu khawf yawmyaq pov noeq haw-eu mir-a. Arlawq khoerghaq-anr cawq ngae heujeq zalar paq, khoerghaq-anr cawq nar ngaq-anr gardanr heujeq tsoeq paq laer. Aerkhawf aqduimaf-anr aqduimaf heudeuq oetaq-eu deuq cawqcawq le deuq-aq, khoerlof noeq nae cawq le maqngeur. Aqjeq gharduq cawq le laer, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, aqjeq siq saflar paw tsawrhaq ghaqlarni, hawr-eu Miqyaer-anr maqsiq nya deuq Miqyaer-anr siqnya larni, arlawq hae khoer-aq yawhuiq-eu aqpyaq arlawq de, mirtsaq khoertav cawqcawq-eu tiqghaq tirghaq ngar khoerjeq heujeq zapaq laer cawq nuf-eu jawr-eu mae. Aerkhawfni aqdui-aq, haeq gardeuq oetaq khoerlof noeq-eu maqngeur. Aerkhawf Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar ma. Arlawq de, saflar paw tsawrhaq khavlar gharduq laejae ma. Hawr-eu maqjan-eu tsawrhaq arlawq bijan lar ma laer gharduq cawq le-euq ma arlawq. Gaq-eu jeq arlawq tiqghaq tirghaq cawqcawq-eu dawqpaeq duqpur mae arlawq. Aqdui Miqyaer gaq-eu jeq maqza-euq lawnmr-aq, arlawq, aqdui-anr geur-aq aqgeujeq samq shiqbuir lanma ya ir mae. Miqyaer naeq-aer maqcawq ler nya. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq yawshawr mae. Yawshawr-aq maqshawr-eu naeq-aer maqgawf ler nya. Arlawq de, Miqyaer-aq tsaq-awr dawr mae. Tsaq-awr dawr tsawrhaq maqtsaq maqdawr naeq-aer maqgawf ler nya. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur aqyawf nae gaq-eu jeq nae arlawq aqyawf-euq mawrdo pyaeq ir meur ir-eu baqdanae aqdui Miqyaer naeq-aer bigawf bidzoer ler-eu laer aqyawf gaq-eu jeq aqdui-anr bifnaeq laf-euq mae. Arlawq de, Yorhaq deuvma 15 deuvzaq 15-anr heulof boftaq mae. Tiqkawv geuma, aqkar nar, ngar nawmaf-anr zaqkhav laer maqpar kur ma. Aqjeq mirnae aernar, zaqkhav yawsanr aqjeq mrluf-eu la laer maqsiq nya. Aerkhawf, ngar nawmaf-anr cawq laer kur ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar ngaq Da-anr nae kharya gaq-eu yawqjeq navluf nawmaf-anr aernaeq-eu ma. Arlawq, aqkar nar, aqdui zaqkhav maqpar ngeur ma. Aerkhawf aqsur ghaq le, Sanqpaq Yeqsur-euq cawq hae heu-aq, aqdui geur-eu mirnae maqngeur-a, aqdui muiq-eu mirnae maqngeur-a, aqdui nya-eu mirnae maqngeur-a. Arlawq, aqdirma nar mqbae mir baebae-eu ghaq naeq-aer cawqcawq-eu aqjeq geur la aqdui. Arlawq maqgeur-a. Aerkhawf Miqyaer gaq-eu mirnae nawq-anr ngaq-anr cawqcawq naeqlaf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur nawq-anr ngaq-anr ngaq-anr cawq laer kur naeqlaf-eu mae. Arlawq de teumirnae hae, sher Yeqsur aqdui-anr baenae cawq laer kur naeqlaf ngae, nawq-euq maernmr nawq-euq gaqdzer jawr-eu deuq-anr arlawq kur cawq, cawq laer kur-awq. Arlawq kur-awr nae Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlarni, arlawq de, saflar paw tsawrhaq khavlarni, hawr-eu maqjan-eu tsawrhaq janlarni aqduimaf cawqcawq taf ma laer oe uiq-eu oe gm-eu heu arnavni muiq-eu nga. Arlawq, Yorhaq deuvma, 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 19 tiqkawv gui ma. Miqyaer aqdui-anr jeqhuq gaq-eu mirnae, aqdui aqyawf-anr gaq-eu ma. Aqsurghaq maqkaq, ngar Miqyaer-anr gaq ma laer aer-eu khawf, yawqha-euq maernmr hawr-eu dmrma-anr byaeq nar, aqyawf jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqsurghaq maqkaq, Mawrlar-eu maernmr-anr maqgaq nar, maqmawrlar-eu Miqyaer-anr aqjox-aer gaqnya-eu. Nawr tiqghaq lafnav uqduq tanqnymr maqdavler-eu khoer, khoerghaq-anr byae-eu baqdanae laer aer-aer, khoerghaq-anr maqmawr mawf nya laer aer-aer, uqduq tanqnymr maqdav-aer ni khawf jawr-aq. Arlawq de. Aerkhawf ni heudeuq-eu jawr deuq nmr-aq tov lof tiqghaq maqghae-a arlawq. Ngar aernaeq nya, arlawq. Nawr khoerghaq-anr byae nar, arlawq, khoerghaq-anr byae-eu baqdanae maqya dav-eu, uqduq tanqnymr maqdavler laer aernar, khoerngae pov jawr dzeur nya nga laer-aq, aqdirma nawr Sanqpaq Yeqsur-anr jan-euq tsawrhaq nar mq khoertav yale-eu mirnae, mqmaq maqbyav zarzir khoergar parya jawr dzoer ler-a de. Arlawq, heugar jawr nga nae yagaq dzaw-a teumirnae, arlawq, nawr Miqyaer maeqshi nawq-anr byae nya laer aer-euq jawrler-eu khoerjeq maqngeur-a. Arlawq, heugar jawr nga nae yagaq dzaw-a. Arlawq de, aqdui tiqghaq tirghaq mrbanq mrlaeq lar-eu, ngaeqbanq ngaeqlaeq lar-eu jav-eu mae. Aerkhawf ni, iqbax ya sharpyaeq tiqkawv lof jawr taf-eu heu-aq, mrdzaw dzaw-eu jeq, iqbax sharpyaeq-eu jeq mae. Arlawq, ngaq-euq maeqlar hawrseuq heu daefle-eu, aerma, daefle-awr nae sheuqtsof lar-euq ngeur nar jawr taf nuf-eu, iqnan keuvni jawr taf nuf-eu mae. 40 khof dzaeq-ir ngaq heu jawr taf nuf-eu, aerma yawnyaf jawr taf nuf-eu. Aerkhawf, tiqpov laf nar maeqbawq maqtsaq le. Arlof hawq dzaqkuir dzaqkuir-aer maeqlar myof-anr ni dzaqdzaq jawr ngae tav laer shiq tsaevni teuv naeqlaf maqngeur nya laq. Arlawq, ngaq-euq maeqlar-anr tsawqdov nar-awq shafdawr mya. Haeqgar yawpyur pyur ghae heu-eu baqdanae ghae de heu armyav pov teuq pov teuq lav lav nae, aqjeq laer kur-a, yawf, markhav khav-ir taq ngaq lawr. Arlof, tiqkawv lof jawr taf nuf-eu maeqbawq gmr gmr daef mae laer noeq ngae khawf tov lof ghae naeqlaf-eu baqdanae khoerngae pov teuq-eu khoer-aq, yawmyav nan coeq nya khoer. Arlawq, nawmaf tov teuq haw maq-or. Nawmaf-euq maeqlar hawr-eu sheuq khawf tov lof ghae nga aer ma, ngaq-euq taef ghae maqngeur nga-iq. Aerkhawf ngaq-euq ardzaeq dzeur-eu jav le, markhav khav-ir taq-euq bawbaw jav siqnymr heu lawr. Yawqha-euq lafkhoer maqtsaq ler-euq lawr. Nar, aer ma, haeqsher aqduimaf maeqlar hawrseuq tiqkawv lof-aer, yuf ngae maqaer, tmr ngae maqaer, ngaeq ngae tmr ngae maqaer, tiqkawv lof jawrluf-eu deuq par cae dzaqlar nya-eu, aqdui tiqghaq tirghaq aqcuiv lafnav maqtsaq ler-eu nuinoeq maqdzoer-eu khawf jav taef-a. Arlawq, saqlaqlor arjeq yawqjawr navluf aer mae. Maqdur ler-eu teu, nuinoeq maqdur ler-eu teu maqmuiq-eu laer taef maqngeur-a laer lawq. Maqdur ler-eu teu-aq bi sharnoeq-eu gheu naq-eu garkawv la. Arlawq, aqdui ardzaeq ir dzeur nga la laer maqbi ir dzeur-eu laer lawq, gheu naq-eu garkawv-a. Teumirnae tov lof ghae aqcuiv lafnav jav-eu teu-aq yawmuiq mae. Arlawq, tiqpawf-iq maqjav-eu ngeur nar, arlawq, teu-aq maqmuiq-a. Arlawq, teumirnae aqyuif nyir deuq-or, aqdui tiqghaq tirghaq maqgaq nyani taqjawr lawr, iqbax maqpyaeq nyani taqjawr lawr. Nawr, nawq-euq Kalizaq armur lafkhoer tiqghaq lafnav iqbax taq-awr nae, aqyawf-anr iqbax maqpyaeq nya-eu jav le laq? Iqbax ya pyaeq mae. Arlawq, mircif saqlor arjeq zanrshawr mr-eu gar Jarlif ardeuv tiqdeuv-eu anr mae khoergar arlawq. Nawr uqduq tanq-eu jeq lawrnaeq-eu lawrduq-anr baenae leluf ngae, arlawq, lawr-eu jeq baf-anr le ngae, khoergar khoer yawkaq-anr baenae, or ngar khoerghaq-anr baenae nuima baw nya, khoerghaq-anr nuima paer nya, aqjeq laer noeqlar-euq ngeur nar, lawrnaeq-eu khoer baftaq-awr khoerghaq naeq-aer maqter lavtsaq-ir laer aer-eu mae. Arlawq, aqjeq mirnae aernar, arlawq, aqdui nuima lafkhoer maqshawr-eu jeq anr-eu ngeur nar, Miqyaer-anr lawrnaeq ngae, Miqyaer jawrgar maqle keuv nya. Aqdui guiqlanq shardawq Miqyaer jawrgar maqle keuv nya. Arlawq de, teumirnae gaq-eu jeq ya anr-eu mae. Arlawq, gaq-eu jeq-aq, maqmuiq-eu yawqjeq navluf-anr khawdzeur nya-eu mae. Gaq-eu jeq anr-eu ngeur nar, arlawq de, mirtsaq-eu khoertav jawrmuiq duidui-eu mae. Arlawq de, Miqyaer aqdui-anr baenae gaqnaeq laf-eu, aqyawf nae gaq-eu gaq-eu jeq heu arnavni muiq-eu maqsiq. Tsawrhaqzaq nae gaq-eu jeq maqdur-a. Tsawrhaqzaq gaq-eu jeq heu-aq, nawr ngaq-anr heujeq bifnaeq laf-eu mirnae, nawr yawmuiq mirnae, nawr yawtsaq mirnae, nawr yawcav mirnae laer khawf gaqnya-eu mae. Aerkhawf Miqyaer gaq-eu jeq-aq, nawq-anr heulof maqghae-a. Aqyawf gaq ma laer tser-eu nae gaq-euq mae. Arlawq de, garkawv tiqkawv arhu ngar sanqbof dzaw ngae, aqur jala anr laf heugar sanqbof dzaw nga lawr. Garkawv khoerkov-anr yawqjawr nar noeqtaq nya mya nga. Arlawq de, aqli tiq ghaq, aqbur tiq ghaq, aqyawfnyaf beuq tiq ghaq tirghaq mawf nmr nga lawr. Ardov ghaq aqbur ghaq-anr baenae yawqjawr nar aernaeq mae jeq. Or, aqnyir-or laer, ngar nawq-anr zawr gaq nya. Ngar gaq nawq-anr baenae mq huiq maqtser gaq ma laer aer nga jeq. Arlawq nar tiqkawv lof-aer dawqdae can-ir nar, tiqpov laf nav aqnyir ghaq nae ardov ardov-eu ba hawsher aqjir dawfluf gar laer aer ngae, arlawq de, ardov ghaq nae haw aqjir maqngeur nga laer hawmawr nga lawr. Aerkhawf ni gaq-eu mirnae, aer ngeur nga ngeur nga aqjir nga nyir-or laer ja aer ja aer ja can mae jeq khoer lawr. Nar tiqkawv can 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 nar aqkuiq ghawr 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 ghawr-eu laer par tsaevlar-eu ngeur nar, or ardov ardov aqkuiq tsaev-ar nga laer par aer nar nar, arlawq de, or yawmuiq tsawrhaq-anr tsaev nga nyir-a laer ja aer mae jeq khoer arlawq. Tov lof can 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 nar tiqnan keuvlar ngae, gaqsaef ma laer aer-eu khoer yasaq-anr bae can can ir dar, khaqhmr tiq mawr lardov-aq jeq arlawq. Khaqhmr tiq mawr lardov ngeur nar, ardov ghaq nar, arjeq lawr yaqyo aqli mirnae yawkawr-aer kawr dzaeq nga lawr. Arlawq nuinoeq ganrlar-awr nae tiqpov taef-aer khaqhmr caev dzeur laer caev, aqnyir ghaq byaerdzae lar-awr nae, daef-eu shir maqnoeq ni gaqma aer ghaq byaerdzae yaf-awr nae, caev coeq coeq-aer nae-eu aqbawr ghae caev dav nga jeq. Nar aqnyir ghaq nar guv-ir taq-eu baqdanae aqkuir-awq maqciq luv nya nga khoer lawq. Maqciq luv nya-eu mirnae khaqhmr-awq dawqpae larpae laf-eu mirnae, aqjox janrpaq nga laer nuinoeq maqdov mirnae shirgeuf nae gaq nga jeq nar arlawq. Shirgeuf nae gaq nar khaqhmr khoer mawr larpae-awr nae, aqkuir nae baeflaf baeflar ler-awr nae, naqbawr keuvni ha ngeur gar baeflaf ngae arlawq, naqbawr tiqkhaeq baeflaf baeflar laer aer jawr nga jeq khoer arlawq. Nar jawr-eu ngeur nar khaqhmr khoer mawr-aq arlawq maqkawf ni, aqbur ghaq maqkawf ni can nga jeq arlawq. Nar ardov khoerghaq-anr pav bawr khoertav dav nae hawhaw jawr ngae, aqjeq khaqhmr teumawr ngaq-euq aqnyir teughaq aqjeq ngaeqcawq nmr nga le laer aer sharnoeq sharnoeq jawr nga khoer arlawq. Nar aqbawr nae oeka-euq ngeur nar, khaqhmr khoermawr can dzeur-euq mirnae lawr, aqnyir-or aqnyir-or laer aer par narhaq lar nga jeq. Uqshoe khaqhmr khoermawr nawq-anr aqjeq aer-a laer narhaq le nga jeq arlawq. Haeq laer aer-a dov-a laer naeq nga jeq. Ngaq-anr gaqma laer aer-eu khawf, shaq-eu zanq-eu jeq keuvlar ngae caevdzeur naeqlaf-eu tsawrhaq-anr taqcawq laer aer-a laer, aqkar nar arnyaf maqpar cawq ma laer aer nga jeq arlawq. Coer tsawrhaqzaq arlawq, gaqma laer arnavni par ngaeq coer-eu khawf, shaqlar zanqlar ngae byaerdzae naeqlaf-eu khawf jawrganq mae arlawq de. Aerkhawf, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-aq aqdui-anr tiqjawr-iq maqbyaerdzae naeqlaf. Aqmeq. Arlawq, aqdui mae aqyawf-anr baenae zanrpyawr yawrpyawr-aer yawqpaw yawf ciqpyawr luf-eu, aqyawf-aq aqdui-anr baenae yawqjawr navluf lof luf mae. Ghoflar-awq, ghoflar-awq, lar-awq, ngar jawrgar lar-awq laer kur luf-eu arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, aqdui gaqluf-eu heu-aq Miqyaer aqdui-anr jeqhuq gaq-eu mirnae aqdui gaqluf ma. Hawr tiqghaq tirghaq khawf gaqnya lar-awq arlawq. Gaq-eu jeq-aq cawqcawq-eu dawqpae duqpur mae arlawq. Teumirnae arlawq, gaq-eu jeq-aq tiqghaq tirghaq cawqcawq-eu dawqpae duqpur mae. Teumirnae tiqghaq tirghaq gaq-eu-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu zanrdawq khofdawq nyiq dawq tiqdawq pyeuf-awr, zanrdawq khofdawq dawqtawvluf mrbyan jir-euq jeq pyeuf-eu mae arlawq de. Aqdui zanrdawq khofdawq armyav jeq jav-eu teu maqmr byan jir-eu jeq jav-eu mya. Aerkhawf gaq-eu ngeur nar byanlar jir-euq mae jeq arlawq de. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu mirnae aqdui-anr baenae tsawrmuiq tsawrshawr laer sawr naeqlaf-euq mae. Aqdui mrbyan mir maqnga de. Aqyawf mrbyan naeqlaf. Aqdui-anr gaq-euq mirnae. Teumirnae nawq-anr baenae bimuiq bishawr lar-euq Miqyaer-euq tsawrhaq tsawrmuiq tsawrshawr, ngaq-anr baenae tsawrmuiq tsawrshawr laer kur nya-eu heu, nawr ngar mrbyan nya-euq mir maqnga. Nawr ngar muiqluf-eu mirnae maqnga. Aerkhawf aqyawf gaq-eu mirnae heu byanlar-aq. Aqmeq. Hawr-eu Kalizaq tiqghaq tirghaq maqgaq ngeur nar, Miqyaer-anr maqgaq nya, maqgaq nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Arlawq, uqshoe yagui dzeur-euq ma. 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 20 arlawq. Smr, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-anr yagaq-euq mae. Arlawq, uqduq tanqnymr baenae tiqkawv lof-aer davluf-eu deuq shaqlar zanqlar ngae, arlawq, tiqghaq tirghaq cawba cawtov arhu Covid dovlar ngae noeqtaq nya mae-eu nawmaf. Arlawq, ghoer, aqjeq jeq yamawr maqsiq ni Covid dovlar ngae. Maqsiq gaqma laer aer-eu khawf, tiqghaq tirghaq dawqpae maqir peuq ni, khoerpav luf gar jawr nae, myawq shaq ha-eu khawf, heulof gar nae yagheu taqtaq-aer, khoer nuima teuflar nya khoer tiqpov nar aer ma. Aqba khoer lawr, aqba khoer lawr, khoernav nav-aer, tsawrcawv lof-aer sawr naeqlaf-eu nga laer hawpaq-aer arlawq. Maqsiq nae Covid tif ler nae kavtov-aq, aqsur aqjawr lawr maqsiq kavtov. Maqsiq aqyawf gar aqyawf aqjox ghae lawr maqsiq aerkhawf ni, arlawq, ngaq-euq สมาชิก Covid yaq-anr baenae tiqghaq shir-aq, tiqghaq-iq maqbui ir peuq-awr, tiqghaq-iq maqbui ir nya. Nar ngar uqcif saerghanr lanma-anr ir-awr nae, arlawq, guiqlanq sharnaeq duqpanq-eu khawf, aqyawf paeqzaq hawr-eu ngar laer hmqmya ghaq maqngeur taef-aer tov lof ir nae khawf duqpanq naeq-eu ma. Arlawq, teu khawf ngar jan ma. Arlawq, Miqyaer ngaq-anr khmq naeqlaf mae laer lawr. Nar teumirnae ngar COVID jav ngae, ngaq-euq nuima lafkhoer teu nyawq lar nae yashir taef-a laer tiqpawf maqnoeq-a. Aqjeq mirnae aernar, ngar jan-eu tiqjeq-aq, Miqyaer-euq gharduq ghawqmyanrni ngaq-anr bican luf-a, bican lef-a laer laeqhmq taq-a siq laer ngar jan-eu mirnae. Aqmeq. Arlawq de, nar teumirnae nargawr teugawr dzeur ir-euq ma. Aqdui khawf dzeur ir-euq nga. Arlawq de, yashir mae laer jan-eu tsawrhaq nmr-a yashir-eu paq lawr. Aerkhawf ngar tov lof maqjan-euq mirnae, nawr khawf tov lof maqjan nga laer mawrlar-eu nga. Arlawq de, hawr-eu gaq-eu jeq maqanr nar, yawdaef daef-eu arpoeq maqbaw-a. Arlawq, gaq-eu jeq byov ir maqbaw-a. Teumirnae gaq-eu jeq ya-anr mae. Kalizaq tiq ghaq tirghaq gaq-awr cawqtaf ngae, Yeqsur Kali-euq zaqlanr nga laer bisiq-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq de, ngar Yeqsur Kali-anr jan ma laer aer-eu khawf, gaq-eu jeq maqanr yawpyav yawshav taef ghae nar, teu-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq zaqlanr-euq saevdzeuf maqnga. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq gaq-eu saevdzeuf-a. Arlawq, gaq-eu ghaq pyeuf-eu mirnae, arlawq, gaq-eu-aq, dawq nae taef-aer maqngeur-eu mrdov lef gar nae yabi mawr-eu mae. Arlawq, mrdov lef-eu jeq gaqnya laer arnav ngaeqcoer nya-eu navmaqtser mrdov shardov. Arlawq de, yaerdawq kawqnymr gaq-eu tsawrhaq heugar deuq oe uiq taq jawr nga. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, arlawq de, nawr mrpaq sharpaq ghae-eu tserjeq yarjeq jav-eu myanrnya-eu khoer, daeqlaef paq ghae khoerdeuq dawqtawvluf byaerdzae yaf-awr heugar mrdov lef taq nga lawr nuirluf nga-iq. Arlawq, teumirnae heu-aq gaq-eu jeq pyeuf-eu mae de. 1 Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 18 tiqghaq gui ma. Ngar gaq-eu zaqdeuq-or, aqdui tiq ghaq tirghaq gaq-eu jeq dawq hawr-eu maeqlar nae taef-aer taqgaq. Aerkhawf, yawtsaq yawdawr-euq lafkhoer gaq-awr mrdov shardov laf-awq. Arlawq de, maeqlar hawr dawq nae taef-aer taqgaq, mrdov shardov laf-awq. Arlawq, saqlaq lor maqmyanr ka aer-eu, arlawq, aqdui gaqma, gawqma guma laer bisiq nya-eu, pyur maqya bifni janrnya-eu jav mae laer, aqgeu geujeq aernar, lafma khawf diqnaeq nya mae jeq. Or, nawr yawmuiq nga, yawnya nga, nawqnae mr-eu yawmuiq nga. Arlawq, heugar heudeuq-anr yalaeq hmq le-eu kavmakav deuq nae, yalaeq hmq le-eu aqyawfmaf nae lawrnaeq-awr nae, arlawq, aryamq zmq-awr nae janr-eu heu yawmuiq nga, yawmuiq nga aernaeq sher. Heu aernaeq nya-eu mae sher. Arlawq, laejae-euq mae. Arlawq, heugar arbar dawv mr taqtaq jav-eu mae, aqzaq saef-eu maqaer, ngeur jeq lavluiv-eu maqaer, arlawq de, yawmuiq nga. Arlawq de, laejae-euq nga. Arlawq de, lawrnaeq-eu nga, mrpeuq-eu nga laer mawrlar-euq mae. Arlawq de, nar teumirnae gaq-eu heu-aq, dawq nae taef-aer maqngeur. Arlawq de, mrdov shardov lef-eu jeq khawfni yagaq-euq mae. Smr, aqcawq-anr cawq aqjox-aer cawq ghoer nya-eu la? Arlawq de, aqdui pu tsovtsov-aer jawr-eu mya lawq. Aqkaqzaq heu mirtsaq zeur khawf aqkaqzaq zeur taq nga laq laer haw-a jeq. Aqjeq mirnae aernar, yawqha taef-aer jawr tsawrteq maqgeuf mawf-eu mirnae, cawq baw mawf-eu mirnae, arlawq de. Teumirnae aqjeq laer aerkhawfni, yawqghaq navluf cawq loq-eu mae. Cawq maqloq laer tiq ghaq maqjawr-a. Teumirnae cawq aqjox janr nae cawq ghoer nya-eu nga lawq. Siqzaq deuvma 4 deuvzaq 9 nae 12-aer tiqkawv gui ma. Tsawrhaq nyiq ghaq tiq ghaq taef nav maqtser gardanr tsoeqdzaeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nyiq ghaq mr gar tiq ghaq coq-ir nar, tiq ghaq gheu tur naeq nya-eu mae. Aerkhawf, tiq ghaq taef-aer jawr-eu coq-ir ngae, shaqdui dui-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, gheu tur naeq-eu tsawrhaq maqjawr-a. Yawgav gav ngae, nyiq ghaq tiqkawv lof-aer yuf nar lmrlar-eu mae. Aerkhawf, tiq ghaq taef nar, yawqhanr yawqha aqjox-aer laqlmr nmr. Tiq ghaq taef-aer-anr dawq ghaq nya khawf, nyiq ghaq gm gar maqdawq ghaq nya. Arcav smq cav yeuf taq-euq cav yeuf-anr maqgheu tsaev coer-a. Arlawq de, yawqghaq navluf cawq cawq-eu gar loq mae. Arlawq, tiq ghaq taef navmaqtser-a nyiq ghaq muiqdzaeq. Arlawq, baqmaf-anr mr-eu muiqdzaeq mae laer, arlawq, Miqyaer-euq dawqkawq heulof-aer aertaq-euq mae. Teumirnae cawq cawq ghoer cawq gm, aqdui tiqkawv lof-aer lavgm lavgm oe-eu heu yawmuiq nga. Arlawq, aqcawq-anr cawq aqjox cawq ghoer nya-eu la laer nar, arlawq, tiv, Aqcawq-anr aqdir ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq pyeuf-awq lawr de. Ngar saqlaq lor aer gar noeqmawr mir-a. Hae, nymrpaq haw nar narkhawr baenae tiqjeq boftaq jeq heu. Aqjeq laer boftaq laer aernar, ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-awq laer boftaq jeq. Nawr nawq-eu cawq-eu gardzer jawr ghaq-anr haw nawr sher narkhawr baenae, uqdeq deq nga laer taq haw lawq. Aerni heugar boftaq ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-awq laer, aqnyir lawrsav aer mq nga nyi. Aqyawf ngaq-euq aqnyir yawghoe-eu mirnae aer ma lawr, aqyawf gharduq nar, ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-awq lawr, ghawqshaq gaqnaeq laf-awq laer aer ngae, ngaq-anr dawqmuiq ngaeqnaeq laf-awq, ngaq-anr cawqcawq naeq laf-awq, aqlaf khawf tsaf naeq laf-awq lawr. Bawgawq khawf gawq naeq laf-awq, ghaq khawf bifnaeq laf-awq laer aer-eu paq. Teumirnae aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu nuima ya anr mae. Cawqcawq ghoer mawf nar de. Hawr-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, yawbya yawlawq-aer ghae-awr uircawq baebae-eu ghaq pyeuf-awq. Yawbya yawlawq-aer ghae-awr uircawq baebae ghaq pyeuf-awq. Aqcawq-anr uircawq lar gar dawq-eu maqngeur de. Yawmyaq pov ngaq-anr khawf tov ghae mya. Aqcawq ngaq-anr maeqter bi ngaeqcawq lar lawr laer dawq mawf mya. Bi uircawq lar lawr laer dawq mawf mya de. Aqdui kavcof-eu maeqshi le-awr, kavcof-anr baenae haw-awr nae, kavcof ngaq-anr uircawq lar nar ngar khawf kavcof uircawq ma laer noeqnoeq jawr nar nawmaf nae noeq-eu kavcof uircawq lar saq laq? Kavcof-eu lafkhoer anr-eu ghaq bi uircawq lar ni aqjox ya janr saq. Nawr jeqhu ya ur mae arlawq, khoer nar uircawq lar-eu mae. Tov lor durni aqcawq nawq-anr yawmuiq jeq mrlar taef-a, ngaeqcawq lar taef-a, uircawq lar taef-a laer noeqnoeq jawr-eu navmaqtser-aq, nawr maeqhu uircawq nar aqyawf nawq-anr uircawq lar mae. Aqmeq. Arlawq de, teumirnae heugar deuq oetaq-eu deuq yawqghaq navluf tiq ghaq tirghaq cawqcawq ngae aer ma. Khoerghaq ngar jawrgar bi lar lawr laer maqngeur, ngar ir nae laftsaf ir-eu, ngar ir nae uircawq ma laer yanoeq jeq nga-iq. Arlawq de, teulof-aer janr taef-a arlawq de. Kalizaq armur-anr baenae yawshuif shuif-aer anr-eu deuq jawr ngae khoer tiqjov janr paq-aer maqghae ni tiqpov lavnav nuir nya khoer arlawq de, aqdui gar jawrluf-eu Kalizaq armur deuq aer ma. Tiqpov lavnav aqyawf ha yawqgar yawf nae oe-euq maqaer, tiqpov lavnav nuima maqsar-eu maqaer, uqduq tanqnymr oe-anr taq-anr nae tsawrhaq khawf jawr nya de. Aer-awq tiqghaq-iq maquir cawq ler, tiqghaq maqngaeq cawq ler-eu ngeur nar, nawmaf nae noeq-eu lawr. Yawqpov yawqpar oe ma-euq maqoe-a arlawq de. Teumirnae Kalizaq armur huiqlar manrlar ni khawfni, heu yajav-euq mae. Cawqcawq-eu jeq yajav-euq mae. Tiqghaq tirghaq cawqcawq-eu baqdanae gheu-anr nya arlawq de. Cawqcawq-eu baqdanae Miqyaer-anr baenae bisiq nyani aqduimaf kurcawq nya mae arlawq. Smr, aqcawq ngaeq gar yawmuiq-aer narhaq-awq arlawq de. Maqngaeq mawf-eu tsawrhaq laer maqjawr-a heu aqduimaf nav arlawq. Yawqghaq nav ngar ngaeq gar bi narhaq mawf mae, nawr ngaeq gar bi narhaq mawf mae. Khoer maqngaeq nya duidui-eu deuq khawfni arlawq, kaflav shir leur ngaeq-eu deuq khawfni ngaeq mawf-a khoer arlawq de. Aerkhawfni yawmuiq paq-aer aqcawq ngaeq gar narhaq mawf-eu ardzaeq maqjawr-a arlawq. Aerkhawf iqnan aqduimaf heudeuq jawr-eu deuq-aq, yawmuiq paq-aer narhaq-eu tsawrhaq nga laer mawrlar-eu nga. Aqjeq mirnae aernar, ngar heugar zaqtav jawr nae hawngae tiqghaq tirghaq bawqsav-eu ngaeqcawq-eu maqjawr nga. Aqmeq. Arlawq de, teumirnae heu nawmaf lawnmr-aq nya nga de, mrmuiq nga de laer lafma diqnaeq ma arlawq de. Heugar laftav jawr ngae maqmawr lar laer taqnoeq de, nawmaf hajanr jeq mawrlar deuq arlawq. Nar teumirnae ngar hawghae ngae uqshoer nae hawnuf ma arlawq. Tiqghaq tirghaq ngaeqcawq-eu maqjawr-eu mirnae, heu yawmuiq-a arlawq de. Narhaq nya-eu tsawrhaq nga arlawq. Narhaq nya-eu tsawrhaq, ngaeq nya-eu tsawrhaq navmaqtser muiqdzaq de teu siq ma arlawq de. Arlawq, siqzaq ganr zo-aq myaqmyaq nar narhaq-awr arlawq de, Miqyaer-euq dawqkhawq aer mae arlawq. Yawmyaq-aer narhaq-awr aqcuiv taef-aer ngaeq laer lawq. Yawmyaq ghaq aer-eu mae, tsawrhaqzaq-anr bae-eu naqbawr nyiq bawr bae tsof taq, khaqmae tiq mae taef-aer bae tsof taq laer. Aqjeq mirnae aernar, uicuiv taef-aer bingaeq-awr yawmyaq myaq-anr bi narhaq-eu laer-a de laer aermawf-eu mae de khoer laer khawf ngeur-eu aer-eu mae arlawq de. Aqyuif nyir deuq-or, teumirnae yawmuiq paq-aer narhaq-awq, yawmuiq paq-aer narhaq-awq laer aer ngae arlawq de. Ghaq zalar nar khawfni, ngar heugar deuq-anr baenae Miqyaer-euq dawq yur-eu ghaq bi jan, ghaq zalar nar khawfni Aqmeq laer aerdov nya nga teu arlawq. Maqaer dovlaf nar heugar ngaeq-eu deuq khawfni ghawqshar shaq-aer ghae lar nga-awr teu arlawq. Arghoe aqkar nar beu heumyav nan, heumyav lav, heumyav nan nuinuir-euq laeqhmq-eu teu ghawqcawv cawv-awr mya laer aernoeq lar paq ghae nga teu aqmeq laer tiq ghaq maqaer lar, uircawq ghawq maq uircawq lar ghawr mof taq-anr nae โทรศัพท์ toeq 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 jawr nar arlawq de. Aerkhawf ni heudeuq jawr-eu deuq tiq ghaq-iq โทรศัพท์ maqtoeq ni aqmeq laer khawf aer-eu mawrlar arlawq. Ngeur mya laer-euq nuima eur jeq nuima lafkhoer nae aer-eu khawf mawrlar de. Aqjeq mirnae aernar myavnuiv guir laer ghaelar-euq mawrlar-euq mirnae. Ok. Nar, tsawrpaq tsawrca canya-awr arlawq tsawrmyanr kurnya-eu tsaq mae arlawq. Tsawrmyanr noeqtaq tmq ngaq gharduq yawteq mae. Arlawq, ngar tmq laejae noeq ma. Tsawrmyanr kur tsaq-eu teu arnavni baoq huiq-awr arnavni muiq maqsiq laer siqja-euq ma. Nar uqshoe naqba teu tiqjeq, tsawrmyanr teu tiqjeq myavpyawq lawnmr-aq tiqjawr maqngae aqsur-a yamawr-eu khawf. Aer-awq tsawrmyanr khoer mq lawr. Noeqdov lar khoer mq ngae-eu mya. Nar teu mq nar ngar saqlaq lor arjeq-anr baenae dzawgeuf noeq ma. Saqlaq lor aqjox janr janr noeqtaq le laer khawf yawmyaq pov ma nar-eu lawr. Aqyawf aerni teugar arlawq teu aryaer arnav huiq maqsiq tsawrhaq tsawrmyanr kur taq nya. Uqshoe ngar aer ma lawr. Aqcawq gharduq lawnmr-aq, arjoe laer kur-eu teu tanrjoe joe mirnae kur-eu law maqsiq laer noeq-eu law hawrkhawf-a ngeur arlawq. Joejoe cancoer mirnae gur-eu jeq nga laer, ngoer ngae laer gaqcoq gaqcoq-anr yufjoe yufjoe ngoer mirnae kur-eu jeq nga laer par noeq law hawrkhawf-a ngeur laer, ngaq-euq tsawrmyanr yagaq ngae arluf narhaq muiq laer mya. Nawmaf narhaq muiq mya, yawqha tsawrmyanr yagaq ngae. Haeq gar-eu deuq-anr saqlaq arjoe lar dav nae lafsawq yuflar sher laer yagaq nga-aer zae arluf narhaq muiq lar-aq. Aqmeq. Yawmuiq jeq khoer-aq, haeq gar mr taq-eu khoer saqlaq lor arjoe nae mr nga laer yagaq ngae-aer zae narhaq muiq lar taq. Arlawq de, teumirnae nawq-euq tsawrmyanr ngaq-euq tsawrmyanr aryaer huiq mae, nawq-euq cawq-eu tsawrmyanr arlawq de, ghaenya nar tsawrmyanr kurtsaq nya-eu teu, heu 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 laer aer maqngeur arlawq de. Aqkaqzaq nar dzaeq, tsawrpaq tsawrca ca nya-eu teu, ardov aqghoe yaq oer ha ngeur jeq kurtsaq nya-eu teu aryaer nar huiq mae. Ngar teu garkawv maqsiq yawzaq lawr ngae nae, aqma aqda sheuqsheuq-aer taer maqkur naeq-eu mirnae maqsiq teu maqkur nya nya iqnan tiqdaq โทรศัพท์ teu laf le arlawq. Ngaq-euq miqzaq-eu aqyuif aqnyir lawr. Haqlo, aqmuiq ma laq laer narhaq le ngaq lawr. Maqngeur maqngeur laer naeq maqnga lawr. Arlawq, haqlo, aqmuiq ma laq laer janr narhaq le. Maqngeur maqngeur laer janr naeq ma. Haer nawr, aqzir-euq khaqdzer-aq maqngeur laf aernar, ngeur ma ngeur ma laer nar, tov nar aqmuiq mya aqmuiq mya laer mae. Nar ngaq-euq nuinoeq lafkhoer aqmuiq laer yaqmiq aqbur taef-aer kur-a laer noeqbeuq lawr. Maqngeur lawr hawr ghaq arlawq. Tsawrpaq tsawrca maqca nya-eu teu aqkaqzaq tuiv yawr teq nga-e. Aqsurghaq aqjox ya kur-a laer kur nya-eu nar arlawq, hawq maqya dzanq nga de. Ur, lar ngaq lawr ghoe-or, lar ngaq lawr, aqgeu geu jeq laer kur kur teu arlawq. Aerkhawf, ngar khawf dzaw nmq ma arlawq de teu, aqduimaf dzaw hu tsaq mae arlawq. Cawqcawq ghoer nyani arlawq, tsawrpaq tsawrca ca nya-eu, tsawrmyanr kurtsaq nya-eu teu tsaq mae arlawq. Hawr-eu ngaq, aqcawq-anr tsaqler-eu jeq-anr, tiqpov siq, aqcawq-anr tsaqler-eu jeq-aer jatsaq janrtsaq naeq-awq arlawq de. 1 Gawrliqtu deuvma 9 deuvzaq 22 tiqkawv gui ma. Ghaq baq-eu tsawrhaq Kalizaq bipyeuf larni, ngar aqyawfmaf-euq gharduq ghaq baq-eu tsawrhaq lof-aer pyeuf-eu ma. Aqjox-aer ghae-awr nae khawf, tsawrhaq tiqpav na deuq kakhof-eu jeq biza ni, ngar yawqghaq navluf-eu gharduq yawqjeq navluf pyeuf-eu ma. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Ngar aqsurghaq naeq-aer jawr nar, khoerlof-aer pyeuf-eu khoer-aq, haeq gar khoerdeuq Kalizaq bipyeuf larni kakhof-eu jeq biza ni ngar mrluf ma laer. Haeq uqshoe bar aqduimaf cawqcawq-eu aer ma. Artiv smq tiv-anr baenae aer dzeur-euq ma lawr. Maqjan-eu tsawrhaq bijan larni cawqcawq-eu ma laer. Nar teumirnae, nawr hawr ngar arlawq de, aqcawq naeq-aer cawqcawq-eu laer laejae ngae, aqyawfmaf-anr lavtsaq-eu laer laejae ngae-aq, pyurshuir saerlof-aer nae maqngeur. Aerkhawf khoerdeuq Sanqpaq Yeqsur jawrgar bi of larni laejae-eu ma. Aqmeq. Teumirnae nawr hawr ngar teu arlawq, aqyawf ghaq-anr aqyawf aqjox janr tsaq naeq paq nga. Aqyawf ghaq-anr aqyawf aqjox janr nae ngaeqtsaq naeq paq nga laer teu mr-eu tsaq mae arlawq de. Aqdui saqlaq pyeuf-eu deuq ardzaeq arlawq, saqlaq taef-aer maqngeur. Miqyaer-anr maqjan tsawrhaq sheuqkhof ni heu saqlaq-eu gar taef maqnga de. Arlawq, aqdui heudeuq jawr yawqghaq navluf gar mae. Tsawrhaq tiq ghaq aqsurghaq maqkaq nawr ngar arlawq de. Teumirnae, hae, heu cawqcawq ghoer nya-eu tsawrhaq arlawq, nawr aqgeu jeq geufmawf nar, aqgeu gar sheuqkeuv mawf nar, khoergar sheuqkeuv nya-eu mae arlawq de. Nar teumirnae aqdui cawqcawq ghoer nyani, aqcawq-anr tsaqler-eu jeq hawr-eu janrtsaq-eu jeq heu yabi jav mae arlawq. Aqcawq-anr aqdir noeqmuiq-awr marmar ni noeqpoeq-awq arlawq de. Nawr cawqcawq ghoer mawf nar, aqcawq-anr aqdir mar-aer noeqmuiq-awr noeqpoeq naeq-awq arlawq. Aqcawq nae mr yawmuiq nar yawmuiq nga laer noeqmuiq naeq-awq, noeqpoeq naeq-awq arlawq, mrpoeq naeq-awq, japoeq naeq-awq teu arlawq. Par-ir ghaq ma arlawq. Nyiq, aqcir civ jav nga siq arlawq de. Nyiq jeq tiqjeq arlawq de, nyiq kawv tiqkawv ir ghaq ma. Zaqlanr laqkhaq caer caer daef-eu งานวิจัย arlawq, aqcawq nae tsawrtser-euq uir-eu garkawv-awr tsawrtser taq-euq jav nga. Aqjeq laer tsawrtser taq nga aernar, zaq teu tiqnan 200 nae 400 pov keuvni uir nga jeq laer uir-eu lawr. Aqjeq jeq aqcir civ nar lavtsaq nar uir-eu yawkawr lawr de. Aerkhawf ni tsawrhaq tiqnan 16 nae 18 pov-anr maquir nga jeq arlawq de. Aerkhawf khoer-aq, mirtsaq khoertav banqgha murgha deuq-eu gharduq nga aqduimaf teumyav maqtser uir taef-a. Aqmeq arlawq. Nar, uir-eu aqjox-aer gardanr tsoeq-eu nga laer par tsawrtser laf nga arlawq. Uir-eu aqjox gardanr tsoeq-eu nga aernar, shiq canmuiq dzaeq nga jeq arlawq de. ไหลเวียนโลหิต teu lawr, shiq teu canmuiq dzaeq nga. Shiq maqcanmuiq-eu ngeur nar, teu maqmuiq ya de. Shiq canmuiq dzaeq nga jeq arlawq de nar, hawr-eu mawrdo lafkhoer yawcawv jeq dov muiq lar nga jeq arlawq. Yawcawv jeq aernar, uqshoe khawf, jeq saqlaq dzeur tolaf mae nga, saqlaq-or laer, nawq-euq PowerPoint gar yabif ha lar de, nymr oe ma laer, oe pav hawnar lafkhoer nuitaq-aer nae yawcawv jeq shardov laejae nmr gar tolaf mae. Khoerbar deuq-eu toeq-anr byovjir ghae ma arlawq. Khoer irdov-eu baqdanae yawmuiq nya lar nga arlawq de. Arlawq, dzaq-eu ghawq cawvcawv mya laer maqbi irdov mawf nya laer taqdzanq de. Yawqnan navluf yawqshawq navluf irdov nar yawmuiq mae. มะเร็งกระเพาะอาหาร ลำไส้ใหญ่ ลำไส้เล็ก teu maqghae lar arlawq. Aerkhawf yawqnan navluf maqir-eu ngeur nar teu mae yayanr arlawq de. Teu taef-aer maqngeur, aqgeu pawnae khawf lawr hmqmya paw bi irdov, maqmuiq-eu yawcawv jeq bi irdov laer jav-eu teu arlawq aqdui uir ngae teu muiqlar nga jeq arlawq de. Maquir ni ghanr tawr ghanr tawr jawr-eu tsawrhaq 7 nan khawf ni gaqnyir kur maqir-a laer aer jawr nya nga lawr. Ok, arlawq smr arlawq, khanqlanr noeqshaq-eu jeq cuiv-ir nga jeq arlawq. Aqduimaf khanqlanr uir ngae, uir ngae khanqlanr noeqshaq-eu jeq-aq maqjav gar dur-eu mya. Aerkhawf ni maquir ni jawr nar teughaq lawq nawr-aq, khanqlanr tiqjeq laf nar khanqlanr luf nga laer hawpaq ghae mir-a myankhawf lawr de. Nar-eu ganr-eu jeq nga laer khawf hawpaq ghae mir-a. Nar uirluf ngae-aq ghaqkhav-eu tsawrhaq nga teughaq laer lawq. Arluf cawqcawq muiq paq-aer ghae nga laer uir-eu tsawrhaq-aq teulof hawpaq ghae mya. Hawr-eu oeq jeq tiqjeq nar, yawshuif shuif-aer noeqdov nya dzaeq nga jeq arlawq de. ความคิดสร้างสรรค์ arlawq de, คิดสิ่งใหม่ๆ arlawq teulof ghae-eu dovlar mya dzaeq nga jeq. Uir-eu nar ghawqzanr taq-awr jawr-eu ngeur nar, aqjox ghae-a jeq, aqjeq mirnae-a jeq laer taef ghae ghae jawr-eu tsawrhaq-aq tiqjov janr nae garma maqdan nga arlawq, garkanr maqdan nga arlawq de. Aerkhawf ni nawr guv-eu gav-eu jeq shaqzanq jeq tanqtaeq lar ngae uir nya-eu tsawrhaq garma pofdan nya nga arlawq de. Noeqdov nya jeq mrdov nya dzaeq lar nga laer arlawq. Ngaq jeq tiqjeq jawrsar dov dzaeq nga jeq arlawq de. Hawr-eu kof jeq tiqjeq nar laqkhaq caer dzaeq nga jeq arlawq. Nawr uir ghae nar laqkhaq caer-eu laer mawrlar nga teu aqjox janr nae maqcaer dzaeq-eu arlawq. Aerkhawf ghawrtanr aqduimaf ghawrtanr-awr sher yawqha nar ghawrtanr nya-aer heu zanr-ir jir nga arlawq. Nar uir sher bya laer lar nga sher arlawq, laqkhaq caer nga laer mawrlar nga arlawq de. Shiqjeq tiqjeq-aq arlawq, japyuq ni pyeuflar-eu jeq-anr maqtsawq guv-ir ni zif ya nga jeq arlawq de. Sher aqdui uir-eu teu yawr-awr awq laf-aer mrnya-eu gar nae arnavni gardanr tsoeq nga-iq arlawq de. Teumirnae uir kar-eu arlawq de, laqkhaq caer caer daef kar-eu arlawq. Ghawqshaq-aer ghae-eu nargawr teu nar, โรคซึมเศร้า laer kur-eu teu lawq. Laqkhaq caer-eu naeq-aer dawrnaq-aer jav-eu nargawr tiqjeq nga arlawq de. Or teu arlawq, taq-iq tsawrhaq teu tiqkhof-anr baenae 3500 ghaq-anr nae 4000 ghaq keuvni arlawq, teu nar-eu baqdanae yawqhar yawqha lavsaef nga jeq arlawq. Taef mya laq. Ngar jawrgar jawr-eu dzeurlaf ngae jawr-eu aqlizaq tiq ghaq, ghoer 16, 17 ghaq-anr maqbyan lar siq. Zawr nya-eu aqli nga, aqma aqda nae aerdawq gaqler-eu aqli nga laer noeqnoeq jawr-euq mae, tsawrdzaeq maqdzaeq nga laer. Aerkhawf ni, khoer-euq narkhan yawqhar yawqha kaftaeq kaftaeq-aer jawr-eu khoer, โรคซึมเศร้า ghae lawqhaw nga. Tiqghaq-iq maqnoeq-eu gar tiqnan keuvlar ngae aqyawf sanqbof bofdzae taq-awr, ngaq-euq gharduq-aq laqkhaq caerduq maqjav nya. Tiqjeq-anr maqpar noeqmuiq nya-euq mya laer aer-awr nae, haeq yawqha yawqha kawqlanr-anr pafsaef mae. Sher, haeq heu yawqha aqdui dawqpae pae duidui-a de. Teu aerma aqdui laqkhaq maqcaer nya-eu jeq nae bi uvlanr-awr โรคซึมเศร้า teu ghae-eu arlawq, yawawq maqngeur-a arlawq de. Nar teumirnae, laqkhaq caer-awq laer aer-eu teu aqyaer yawhuiq mae arlawq de. องค์การอนามัยโลก arlawq aer-eu arlawq, mirtsaq khoertav 300 lam ghaq arlawq, teu nargawr teu pyeuf luf nga jeq โรคซึมเศร้า teu aer ma de. Nar teumirnae, haeq uir-eu heu gar yawhuiq-a, yawawq-anr ghae maqngeur-a. Aqdui uir kar-eu arlawq de, laqkhaq caer dzaw kar-eu, laqkhaq caer nya kar-eu. Aqjeq mirnae aernar arlawq de, Miqyaer-euq dawq aer-eu jeq aer-eu mae, aqdui-anr uir-awq laer. Uir ngae arlavni hawmuiq nga-iq, uir kar-eu arlawq, uir-awq, uir kar-eu arlawq. Teughaq mawrnya uir nga, teughaq arsiqnya arlawq. Yawmyaq ghaq teughaq nae bidaeq-eu laer ir-a arlawq. Narkawr mqdav nawq-iq sir aernar, aqjeq laer daeq lar, maqpar daeqdov ma arlawq. Khoerghaq nae daeq nar uir-aq arlawq. Arlawq uir-awq arlawq de. Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 4 tiqkawv gui kar-eu. Aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Ngar tiqpov paraer naeq nya, laqkhaq caer-awq. Aqmyanluf arlawq de, zalar ngae taef maqngeur arlawq de, uir paq-aer ghae jeq jav ngae taef maqngeur, ja uir naeqlaf-eu tsawrhaq jawr ngae taef maqngeur arlawq de, noeqtmq taq-eu jeq zalar ngae taef maqngeur. Aqmyanluf aernar, noeq-eu gar noeq ngae maqdov ngae maqaer, shaq-eu zanq jeq keuv ngae maqaer arlawq, aqgeu jeq keuvle teurle maqkaq laqkhaq caer-awq arlawq de. Dawqdaq deuvma 17 deuvzaq 22 tiqkawv gui ma. Nuima laqkhaq caer-eu jeq-aq, javghaq lof-aer muiq-eu mae. Aerkhawf, nuima saflar pav ir-euq nar, shaqyoeq gui ir-eu mae. Nuima laqkhaq caer-eu jeq-aq, javghaq lof-aer muiq-eu mae. Laqkhaq caer caer, arlawq, uir nar, jawrshar dov dzaeq mae lawq, arlawq de. Mawq-awr khoer-aq, gar mr jeq maqjav nga laer bipyeuf lar kar-eu, uir-eu baqdanae. Laqkhaq caer-eu baqdanae, arlawq, aqjeq mirnae aernar, Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq aqdui ghaq pyeuf-awr, aqdui jav ghaq pyeuf mae, arlawq de. Aqdui lof jan ma, arlawq de. Teumirnae, naef saqdaq aqdui-anr laqkhaq maqbi caer mawf-a. Teumirnae gardzaq garkawv yawqnan navluf bi oe anr mawf-eu mae. Arlawq, khoerjeq heujeq uqduq narlar paq ghae jeq bi oe anr mawf mae. Aerkhawf, aqdui uir naeq ma, khoergar, teu oe naeq-aq, teu jav naeq-aq, ngaq-euq laqkhaq caer-eu jeq maqbi khoergeu. Aqmeq. Arlawq, smrkhoeq tanrjoe-aq khoeq-eu saef-eu laer lavcawv-eu oe-eu mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur-aq aqdui-anr daef-eu jeq tiqbyan tiqlof bifnaeq-eu laer oe-eu mae. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq-eu teumirnae aqdui uir-eu heu, arlawq, aqdui za ma. Miqyaer nae laqkhaq caer-eu jeq bif-eu jeq za-euq ma laer khawf aermawf-eu jeq pyeuf mae. Arlawq, laqkhaq maqbi caer ni ghawqmya jeq keuvle nya-eu mae. Arlawq de, laqkhaq maqbi caer ni ghawqmya jeq keuvle nya-eu mae. Ardanqbae-eu jeq nar, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr keuvle-eu jeq heu aqdui khawf keuvle nya mae de. Yawmyaq pov yawqhar yawqha noeqhuiq mya-eu aqsur-aq, aqcawq-anr keuvle khawf ngar maqkeuvle dur laer lawq. Aerkhawf keuvle mae-aq, keuvle mae. Arlawq, mirnuikhof keuvlar-eu jeq nga. Call center nae aqcawq-anr jaqmyawf myawf dzaq-eu khoer aqcawq-anr keuvle khawf ngar maqkeuvle paq laer jarnoeq ma ngar khawf lawr. Saqlaq deuq heu myav ghaq jawr gar nae aqcawq maeqhu hu saq ghaq bimyawf dzaq ghaq nga ghaq nar. Keuvle mae-iq, arlawq, aerkhawf ni keuvle nga lar. Ngaq-euq laqkhaq caer-eu jeq maqbyov-ir-a. Naef saqdaq teu haer nae ngaq laqkhaq caer-eu jeq khoeqgeuf nya laer noeq laf, aqyawf maqnoeq laeq mae. Aqjeq mirnae aernar, ngaq laqkhaq caer-eu jeq-aq khoergar byov-ir-eu jeq-eu gar maqngeur, Miqyaer lafkhoer jav le. Arlawq, ngeur mae, nawq-eu laqkhaq caer-eu jeq khawf Miqyaer lafkhoer bijav nya mae. Arlawq de, 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 13. Nawmaf-anr keuvle teurle-awr yadaq-eu murjur jur-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq murjur jur-eu jeq maqngeur-a. Miqyaer sarjax zif-eu mirnae, nawmaf maqdaq coer-eu murjur jur-eu jeq nawmaf-anr maqbi keuvle-a. Murjur jur-eu jeq keuvle ngae, nawmaf daq coer ni buq-ir nya-eu garma shaqdanr taq-euq mae. Keuvle ngae, arlawq, bibuq-ir nya-eu, arlawq de. Ngar sarkir aqciv kamq mawf mya. Ngaq-euq zir lafkhoer, arlawq de, shaqdui zanqdui dui-eu jeq yawmyaq pov keuvle mae, arlawq de. dzeur ngar, dzirdzor dav-ir-eu, ngaq lar-anr dav-ir-eu nyiq pov byanlar ma. Saqlaq tiq ghaq ngeuqleur ir-eu, arghoeq arpar ngar maqza gar ngaq lar-anr dav-ir nar armyav khof ghaer nae tsoeqjir nya-eu jeq nya. Arlawq, garma maqdan. Ardanqbae ngae pov-aq, lo byov-ir, lo byov-ir nae cancan par shaq nar ngaq ardov parbi beuv saef-a. Ngaq ardov tiq baf maqanr gar bi beuv saef-awr nae khoergar khoerghawq ni ha anr-eu tiq baf beuqdov-awr nae shirzanr janr-euq ma. Khoer par shaq luf gar seqdaq tsovtaq-eu khoer mirtsaq nae par-aer dzaq shawq-a. Arlawq, arlawq, ngaeq-aer janr nar ngaeq-aer tsawqtoeq toeq-ir gar dur ngaq-euq miqzaq aer-eu mae. Saqlaq taqpar geuf lawr. Nawr taef-aer maqngeur khawf aqcawq khawf ni bar Kavli meuq-eu ir ganq-a. Kavli meuq-eu ir-awr nae povkhof-awq laer aer-eu mae. Nar ngar ngaq miqzaq-anr aernaeq ma. Haeqde ngar nawr gar nuilar sher laer, ngar nawq-anr aernaeq nya laer. Haeq ngaq arnyaf dzirdzov hawsher laer, haeq armyav ghaq-anr dav nga laer bi haw ma ngar khawf lawr. Heu ghaq-eu myav dav, heu ghaq-eu myav dav, heudeuq-eu myav dav nga de laer, dawqtawvluf ngaq lar-anr byan nga laer. Ngar tsawrkhof heumyav khoflar-euq gar, Kavli meuq-eu ir-awr, guiqlanq huiq-awr nae bala tiqsiq-anr tiqsaer bafza-euq nga. Guiqlanq huiq-awr nae, guiqlanq maqhuiq nar tiqjov nae bala tiqsiq-anr tiqsaer maqza nya nga. Tiqbaf-iq maqdzaq ni, tiqbaf-iq maqzmq ni nawr jawrgar tiqsaer baf bikhof laf-eu nga. Nawr khawf tiqbaf-iq taqzmq ni, tiqbaf-iq taqdzaq ni, zaq khawf tiqbaf-iq maqdzaq ni, arlawq, jirjov tsoeq-eu khoer, ngaq lar-anr khoer, bala tiqsiq-anr tiqsaer tsoeq ngae armyav khof ya tsawq ya. Dawqbir-aq maqsawr ni de. Haesher tiqbaf-iq maqdzaq ni tsoeq-eu deuq ngaq khof ya tsoeq-eu, kof khof ya tsoeq-eu. Arnyaf-eu ghaq nae baeqler-eu maqpar ngeur nga. Miqyaer-anr yaghoe-eu nga. Aqmeq. Ngar ngaq lar nyiq pov dav-ir-euq dawqtawvluf, haeq aqnymr ardanqbae ngae pov par dzeur-ir-euq nyiq pov tiqpov par ga naflar-euq khawf, aqnymr khawf dzeur-ir-eu luf-eu laer ghae mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer garma shardawr naeqlaf-eu mae. Bi dzeur-ir garma, arlawq, ngar tov lof jan ma. Teumirnae ngaq-euq nuima lafkhoer Kavli meuq-eu ir-eu gar ir laer tiqjawr maqnoeq lar haw-aq siq. Arlawq, Miqyaer aqyawf ngaq-anr bosav-eu zawrbo yawsanr mae laer janluf ma nga. Aqyawf ngaq-anr baenae nyoerjawf ghae-eu gavdzaq-eu duq jav gar sheuqghae-iq mae. Nuisar bi of-eu lawrbaq-anr baenae sheuqghae-iq mae laer, arlawq, maqngeur lawnmr khoerpav deuq-eu par caev-ir lawnmr-aq, aqjeq pyeuflar nya law maqsiq, arlawq de. Aerkhawf ni iqnan keuvni ngar heugar Miqyaer gar mr-eu garma-anr yawfluf maqsiq. Miqyaer yawmuiq baqdanae, Miqyaer aqyawf ngaq-anr garma shardanr naeqlaf-eu baqdanae, arlawq de. Hawr-eu tsawrhaqzaq-anr keuvle teurle-eu jeq teu nawq-anr khawf keuvle nya mae de. Arlawq, nyiq jeq jeq, yawqha yawbanq yawlaeq jeq mr-euq mirnae khawfni, arlawq, laqkhaq maqcaer ni pyeuflar nya-eu mae. Hawr-eu aqcawq-euq baqdanae khawfni, arlawq, shaqzanq keuvle-awr laqkhaq maqcaer ni pyeuflar nya-eu mae. Hawr-eu Miqyaer-anr yawzeu khar baw-eu tsawrhaq-eu khawfni khaeq-awr khav-eu gar yadaq-eu mae. Arlawq, yawzeu baw-eu tsawrhaq khawfni de. Hawr-eu Miqyaer nuima tsaq-awr bipyeuf lar-euq mae. Arlawq, kov jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq gar mrzaq shaqzanq kharngeur-eu jeq-anr yadaq-euq mae. Haeq gardeuq guiqle ngae, laqkhaq maqcaer paq-aer ghae-eu shaqzanq, maqkeuvle paq-aer ghae-eu tsawrhaq jawr nga lor. Yawmuiq jeq mr daefluf-eu tsawrhaq-anr ghawq keuvle, arlawq, maqmuiq ni mrbanq-eu tsawrhaq-anr ghawq keuvle, yawqghaq nav keuvle nga heu-aq saqcaq tamq laer kur nga, arlawq de. Yawqghaq navluf keuvle nga laer laeqhmq taq-awq. Arlawq, laqkhaq maqcaer nya paq-aer ghae-eu arnan keuvle nya nga laer laeqhmq taq-awq. Aerkhawfni, Miqyaer-euq dawq aqmyanluf laqkhaq caer-awq laer aer mae. Ngar garkawv tiqkawv ja mawf nya. Arlawq, nyiq sanqpaq-eu deuvma oeq deuvzaq yaef-aer nae smq tser shif lafkhoer anr mae. Arlawq de. Garkawv khoer aqgeu nga aernar, Smrneq ma-euq garkawv. Heu Erlirsaer, arlawq, Smrneq meuq-anr cantsaev ngae, Smrneq ma, arlawq, Smrneq meuq-eu jawr-eu zaqmiqzaq, arlawq, Erlirsaer-anr baenae hageuf-awr aqyawf paeq aqkanr ha anr nae hawq byawr lawrnaeq-euq mae. Aerkhawfni aqyawf nan aqyawf heugar deuq oe-eu myanrlar luf nar, aqyawf khaqdzerzaq arbawq dzaq-euq mae. Haeqsher Miqyaer tsawrhaq teughaq arnyaf-eu pu-anr oe ngae, naqduq jawrduq bijav ni laftav-anr baenae, kuv lawv zaq tiq lawv zanr-awr nae, aqyawf-anr baenae hawqjeq Jarlif gui nyani, gar mr nyani khawfni laeqhmq naeq kar-eu laer aernae, tov lof bawq-awr nae janr mae. Janr nae hageuf ngae, arlawq de, aqyawf-anr teunav nar ha-euq mirnae, Erlirsaer, arlawq, aqyawf-anr cantae-eu, arlawq, Geqhaqzir-anr baenae aernaeq-awr nae, aer zaqmiq aqbur zaq teu, aqmiq aqbur teughaq arnyaf-anr teunav nar-aer lavmuiq naeq-eu teu aqjeq loq nga laer narhaq-ir sher. Sanqpaq-anr bi ngaeqcawq-eu loq nga laq, aqjeq jeq janrnaeq-eu loq nga laer, zaqmiq aqbur ghaq aernaeq-euq mae, ngar tiqjeq maqloq, yawqjeq navluf jav jir ma laer lawr. Aerkhawf ni Geqhaqzir aernaeq-eu arlawq, aqyawf-aq zaqyo-eu jeq zaq tiq ghaq maqjawr-a laer arlawq kurlaf-awr, arlawq de, naqya khof arlawq heu ngae yaq-anr baenae nawr zaq tiq ghaq ya ciq taef-a laer aer ngae, ngaq-anr jaqmyawf taqmyawf laer paraer naeq mae. Aerkhawf ni keuvlar ngae aqdirma-anr ya ciq-euq mae. Arlawq ya ciq nar, tiqnan keuvlar ngae zaq khoerghaq huiqlar-eu nae arlawq caer yaeq yamq nga. Aqyawf da jawrgar ir-euq nga. Ir-euq nar narlar-awr nae uqduq narlar nya le, uqduq narlar nya le laer aernar, aqyawf da nae khaernaeq nga. Arlawq aqyawfmaf jawrgar sheuqkhof le-awq, oekeuv le-awq laer nar, aqyawfmaf jawrgar euq ler ngae uqduq nar nar ga-eu khoer aqyawfmaf bawkhanr baenae bi yuf bi yuf bi jawr nae shirkhav nga. Shirkhav-euq ngeur nar, aqyawf larghov laftav-eu khoer, aerjeq lawr, aqyawf-euq aqli khoer, aerjeq Erlirsaer-euq jawrduq bae baftaq ler-awr larghov tawf taeq-awr nae arlawq, manq lavlawq bi laeqhmq-awr nae arlawq, aqyawf khaqdzerzaq-anr khaernaeq-awr nae aqyawf-euq gar mr zaq nae bi laeqhmq nae aqyawf khaqdzerzaq narhaq mae. Aqgar ir laer le nga, Miqyaer tsawrhaq jawrgar ya le nga laer. Haer jawrnan khawf maqngeur, tiqjeq arnan khawf maqtsaq gar aqjeq janr le nar, tiqjeq maqngeur-a laer aernaeq-awr yawkawr kawr bi laeqhmq nae yawkawr kawr le ghae nga nar, arlawq yawkawr kawr le ghae nga nar, khoergar Geqhaqzir ir, Erlirsaer aqbur ghaq lar-eu mawr nar, Geqhaqzir aernaeq nae, narhaq-ir sher. Aqyawf-euq khaqdzerzaq aqyawf-euq zaq jawrshar dov mae lor laer narhaq-ir sher laer nar, or yawmuiq mae, jawrshar dov mae, yawmuiq mae laer aernaeq aernaeq, arlawq Miqyaer-euq tsawrhaq jawrgar maqlar keuv khoerkeuvni tov lof-aer aer le-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq Erlirsaer jawrgar larkeuv nar aqkuir byaertsuf taq-awr nae ngoer-euq nga. Yaqmiq aqbur heughaq lawr, garkawv heukawv-awr nae arlawq de, yaqmiq aqbur heughaq laqkhaq maqcaer-eu jeq keuvle ngae, aqjox janr nae laqkhaq caerlar nya-euq nga laer aqduimaf dzawgeuf kar-euq. Aqdui zir lafkhoer khawfni heulof ghae keuvle nya mae. Arlawq laqkhaq maqcaer nyani, laqkhaq maqcaer nya-eu jeq keuvle ngae, smrnoeq ma nae mr-eu jeq. Aryaq-anr civ tae mirnae, smrnoeq ma nae mr-eu jeq, ardanq bae-eu jeq nar, yawkawr-aer dovlar. Aqdui zir lafkhoer laqkhaq maqcaer nya-eu jeq keuvle nya mae. Aqyawf smrnoeq ma heughaq aqyawf aqli shir-euq ngeur nar, laer gurgur ngoer-euq maqngeur, ngaqli shir nga ler laer gurgur ngoer-euq maqngeur. Aerkhawf, aqyawf-euq zaq khoer arlawq, laftav tiv-anr baenae, kuvlawr bafdav-awr nae larghov piqtaeq-awr nae, arlawq dovlar. Garkawv gardzaq garkawv nae arlawq de, gardzaq garkawv khoer aqgeu jeq lawr maqsiq. Naef saqdaq nawq-anr baenae gardzaq garkawv-euq lafkhoer bi nuir mawf-a. Arlawq de, maqbi oedov mawf-a. Pyeuflar taq-euq khoer arlawq shaqzanq-eu khoer shaq-eu laer mya, zanq-eu laer mya aer aer bijawr mawf-a. Khoergar arlawq khoerghaq-anr bi tsaf gaq, heughaq bi kur uiq shaqzanq khoer ngeur nga ngeur nga shaq nga laer aer aer-eu lawq bijawr mawf mae khoergar. Aerkhawf aqma heu ma janr-euq khoergar nae yawkawr kawr dovlar. Gardzaq garkawv khoer dawqtawvluf nae yawkawr kawr dovlar-euq mae. Arlawq kavtaeq yaf-awr nae gardzaq garkawv khoer kavtaeq yaf-awr maqbi mawrni, arlawq aqda ghaq khawf maqsiq nya kavtaeq yaf-eu mirnae, gardzaq garkawv khoer kharngeur gar ja khawf-eu teu tiqdzer dzaq nar, nuima lafkhoer anr-eu jeq haerdov-eu mae laer noeq mae aqduimaf. Aerkhawf tiqdzer dzaq-eu ngeur nar, kharngeur gar janaeq-eu teu khawf maqmuiq ya. Kharngeur ghaq-anr janaeq-eu maqmuiq-a. Nawq-eu gardzaq garkawv teu kharngeur gar ja khawf-eu kharngeur ghaq bimawr-eu teu maqmuiq-a. Arlawq kavtaeq-awq, arlawq kavtaeq-awr oedov-awq khoerdeuq nae, arlawq oedov-awr nae nyiq jeq tiqjeq aqjeq janr ngaq nar, tsawrhaq-anr-eu ghaq-anr maqnoeq tmq-a. Arlawq de, tsawrhaq-eu ghaq-anr maqnoeq tmq. Haer aqyawf khaqdzerzaq jawrgar ir ngae, aqyawf khaqdzerzaq narhaq mae, aqjeq janr ir le le laer gar, arlawq aqyawf khaqdzerzaq mirnae, aqyawf khaqdzerzaq lawnmr-aq cawba nya-eu paq laer, khaqdzerzaq-or khoerjeq nga heujeq nga laer tsaftsaf jawr, heulof cawba naeqlaf shir laer tsaftsaf jawr-eu maqngeur. Gardzaq garkawv khoer kavtaeq-eu uqtaf, arlawq tsawrhaq-anr ghaq ghoe navmaqtser Miqyaer jawrgar le ma laer aqma heu ma noeq-eu mae. Arlawq Jaceuq deuvma 118 deuvzaq 8-anr nae 9-anr tiqkawv keuv ma. Tsawrhaqzaq-anr ghoe-eu navmaqtser Yahweh Miqyaer-anr lafjeuq shar-eu-aq muiqdzaeq-eu mae. Dzoeqda deuq-anr ghoe-eu navmaqtser Yahweh Miqyaer-anr ghoe-aq muiqdzaeq-eu mae. Arlawq ngar khawf gardzaq garkawv jav ngae aqcawq-anr janaeq-eu teunav nar maqja naeq-a. Shaq nya, heulof nya laer maqja naeq-a. Arlawq de, aerkhawf ngar gardzaq garkawv khoerdeuq nae oedov ma. Oedov nar, aqjox janr paq nga laer khoergar khoerdeuq taev jawr-eu maqngeur. Arlawq de, gardzaq garkawv hawtsov taq nar, garma maqdan. Aerkhawf garma irdov gar aqgeu paw can paq nga laer haw-eu nar, garma irdov garma danlar mae. Arlawq Aqma heuma arlawq, gardzaq garkawv-anr nae oedov-awr, tsawrhaq-euq ghaq-anr noeqtmq-eu gar nae oedov-eu mae. Arlawq, hawr-eu aqyawf yawkawr-aer Miqyaer jawrgar le-euq mae. Arlawq, nawr oedov-awq, oedov-awr yawkawr-aer Miqyaer jawrgar le ghae-awq. Nawr gardzaq garkawv jav ngae, tsawrhaq janaeq janaeq-aer uir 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 ngoer ngoer jawr navmaqtser, shaq-eu laer myav nmr-aq yaer-aq laer aer aer jawr navmaqtser, Miqyaer jawrgar yawkawr kawr lekeuv tsaq mae. Arlawq, heughaq aer mae, yawkawr-aer laeqhmq-awq. Aqyawf-euq zaqkhav baenae ngar naq laer maqaer khoerkeuvni, manq lavlawq teu-eu jeq, manq taqlav maqnaq ni taeqganr duidui-awq, taeqganr duidui-awq laer naeq mae. Arlawq de, yawkawr kawr-aer Miqyaer jawrgar lekeuv ma laer nar khoergar, arlawq, le nar par gheu naqlar-eu mae. Aqjeq Geqhaqzir gheu naqlar-eu mae. Haer, aqjeq ghae lar, nawq-euq miq-eu khaqdzerzaq jawrshar dov mae laq, nawq-euq zaq jawrshar dov mae laq laer nar ngae, khoergar janaeq janaeq-aer maqjawr-a. Ngaq-euq khaqdzerzaq jawrshar dov mae, ngaq-euq zaq shir shawr-a laer laer, khoer yawkaq maqjawr-a. Arlawq, gaqpae-anr, Miqyaer jawrgar maqle keuv-eu gaqpae-anr yawmyaq ghaq lekeuv-awr khoergar khoerdeuq taef jawr nya-eu mae. Arlawq de, aqdui khoerdeuq taef maqya jawr-a. Arlawq, oedov nar, Miqyaer jawrgar lekeuv-ni lekeuv-awq. Arlawq, aqyawf khoergar Miqyaer-euq tsawrhaq jawrgar lekeuv ngeur nar, tiqpov laer gaqmof-anr nae aqkuir byaertsuf taq nae ngoer-eu mae. Arlawq de, ngoer-eu mae. Aqyuif nyir deuq-awr, teumirnae aqdui Miqyaer jawrgar ya lekeuv mae. Aqjeq mirnae Miqyaer jawrgar ya lekeuv-a aernar, Miqyaer-euq dawq yurlar-eu gharduq ya lekeuv-a. Arlawq, Erlirsaer-euq aqkuir byaertsuf taq ngae, Geqhaqzir gheudov lar laer ghae mae. Taqgheudov, nawr maqmawr lar nya laq? Aqyawf nuima ni teunav nar noeqshaq-eu maqmawr lar nya laq laer. Miqyaer jawrgar larkeuv ngae, nawr nuima paf-ir shaf-ir taq-euq Miqyaer hawmawr nya laer. Aqmeq. Arlawq de, tsawrhaqzaq maqhawmawr nya. Arlawq de, aqjeq laer jaqmuiq-eu khawf maqhawmawr nya. Aerkhawf Miqyaer jawrgar larkeuv ngae mawrnya-eu mae. Miqyaer tsawrhaq heughaq hawmawr aqma heuma ngoer duidui gar, bi ngoer duidui mae. Arlawq de, nar, khoernar arlawq de, Miqyaer-euq dawq yurlar-awq. Miqyaer-euq dawq-aq, daef-eu dawq, ghaqkhav lar-eu dawq, arlawq de, nawr laqkhaq maqcaer nya-eu jeq jav ngae, arlawq de, hawr-eu ghaqler-eu cardawq car-awq. Ghaqler-eu cardawq car-eu jeq laqlar-awq. Arlawq de, aqyuif nyir deuq, mirtsaq khoertav-euq dawqcar narhaq muiqmuiq jav-eu laer mae. Aqdui siqnya ma laq? Teugar teudeuq-anr uvlanr luf-eu yawsanr aqsur ghaq laer. Naef saqdaq Luqsiqfeur-euq mq khoertav jawr ngae aqsur ghaq pyeuf haw tsaq. Miqyaer-euq maeqshi car-awr nae, aqyawf car-eu tersar narhaq muiq-eu, aqyawf ha ir gar car-eu tersar, car-eu dawqcar. Teumirnae, arlawq, mq khoertav nae bi tae ka lef-eu ngeur nar, Miqyaer maqsiq nya nae-eu tsawrhaq nae bof-eu tersar teu cantae-eu, car-euq tersar teu tsawrhaq cantae-eu myaq-eu laer lawq. Mawr-a ngaq. Aqjeq mirnae aernar, heugar bi tae ka lef-eu yawsanr pyeuf nmr ghaq, naqpav tif mq khoertav carcar jaceuq-eu ghaq pyeuf-eu mirnae. Teumirnae, haegar aqduimaf maqkov maqkav daedae shaqsaef mya, khoerdeuq nae car-awr khoerdeuq nae car-eu gar cantae-eu tsawrhaq myaq lar. Arlawq, nar dawqcar khoer laq-ir laq-ir, kavmyaq nae beuv tsov lof dur nya shir shaw mya laer car-eu khoernar gaq ya gaq-aer, nawr maqjawr nar ngar maqdaef ghaq mya, nawr maqjawr nar ngar jirbaq dawrdzaw shaw-iq mya, dawrdzaw shaw ghaq mya laer khoer laq-ir laq-ir-aer, khoergar cantae caw shaw jir mae. Shir-eu gar sheuqkeuv ghae-eu gar. Aerkhawf aqdui gardzaq garkawv khoerdeuq nae lardov-awr, khoerdawq car khoer laq-ir-eu navmaqtser, Miqyaer-anr car jaceuq-eu jeq laqlar kar-eu. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr car jaceuq-eu dawqcar-aq, nawq-anr daef-eu jeq bifnaeq laf-eu mae. Ghaqza-eu jeq bifnaeq laf mae. Nawq-anr kakhof naeqlaf-eu mae. Nawq-anr puirpyaeq naeqlaf-eu mae. Arlawq de, teumirnae gardzaq garkawv teu yawqghaq nar keuvle mae. Aqyuif nyir deuq, ngar yawkawr kawr ir-eu ma. Ngar arbar heubar nae arsaq saq mawf mya. Arlawq, haesher, nawq-eu zir hawr-eu ngaq-eu zir-aq, naqbo heu ircuf khawf-anr taq-euq lof dur-eu mae. Arlawq, naqbo maqdur ler tiqjeq beu naqbo beu ciqdir nya nga lawq. Ciqdir nae laer shaev khar nya nga lawq. Shaev khar-eu tsaq nga. Ngaq-eu zir hawr nawq-eu zir-aq par ma laer tiqpov taef-aer tov lof-aer povlav par-euq lof-aer maqpar nya. Nawq-eu hawr-eu zir hawr ngaq-eu zir lafkhoer aqjeq jeq dawq ur taq-euq maqsiq. Yawjawf yawlaf-aer ghae-eu. Nar, gardzaq garkawv par jav-euq ngeur nar, nawr aqgeu jeq laq-ir laer aernar, Lafnyir paw tsawrhaq-anr bae ghoe ir-eu ngeur nar, nyirpaq sharma-anr ghoe ir-awq, khoerghaq-anr haw ir-awq laer ghae-eu jeq yawjawf pardawv urlaf-euq mae. Dawqcar par narhaq-eu ngeur nar, dawqcar khawf, daef-eu aqgaq danr maqpar tsoeq mir-a, shir-eu muiqdzaeq mir-a laer dawqcar lof-aer ghae parlar-euq mae. Teumirnae shir-eu tsaq nga laer par noeqtsaev lar-eu tsawrhaq jawrgeuf mae. Teumirnae dzawrduq khoergar nae oedov-awq. Oedov-awr, maqmuiq-eu jeq dawv ur navmaqtser ircuf yawshawr shaev-anr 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 nar, yawjawf heu dov ir-awr, aqdui lafkhoer anr-eu yawjawf, arlawq, ghaq baq-eu jeq, ghaq maqanr jeq dov ir-awr ghaqkhav-eu tsawrhaq pyeuflar mae. Zif nya lar mae. Teumirnae, arlawq, dawq aqcawq lof ngaeqtaq-eu dawq jav mae. Nawr aqjeq dzaq-eu nar khoerlof pyeuf-eu mae laer. Nawr haeqgar deuq-anr oe taq-awr nae jawr-eu heu, Miqyaer-euq dawq dzaqluf-awr, Miqyaer-euq dawq narhaq luf-eu baqdanae heudeuq nae ofdov ir nar, nawr dzeurlaf ngae navmaqtser ghaqkhav dzaeqlar taef-a. Aqjeq mirnae aernar, dawqdawq yawmuiq, ghaqkhav-eu dawq, daef-eu dawq dawv ur-euq mirnae, car-eu dawq yawmuiq, arlawq, Miqyaer-euq dawq car-eu jeq dawv ur-euq mirnae, arlawq de, ngar teumirnae aqmyanluf laqkhaq caer nyani-aq, nawr laqkhaq maqcaer nya-eu jeq yamawr ngae, khoergar khoerkav tae ya-awq. Khoergar nae oedov-awq. Miqyaer jawrgar nae, Miqyaer jawrgar yawkawr kawr ir ghae nae, yawmuiq jeq Miqyaer-euq dawq dawv ur-awr, dawqcar Miqyaer-euq cardawq dawv ur kar-eu laer ngar kurcawq ma. Arlawq, heulof janr ngeur nar, nawr hawr ngar aqmyanluf laqkhaq caer nya taef-a. Guiqlanq shar kar-eu. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Hae ngaq ha heudeuq-anr oe uiq taq-awr nae jawr-eu Miqyaer-eu nawq-euq zaqlanr laer oe uiq taq ma. Tiq ghaq tirghaq cawqcawq taf nya-eu uqtaf, tiq ghaq tirghaq laqkhaq caer-eu jeq biftsaf ghae nyani, nawr muiq-eu shawr-eu shawr saflar ngaq ha-euq lafkhoer gar mrnaeq laf-awr nae cawba naeqlaf siq laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer guiqlanq shar ma. Aqmeq. Iqbax shar pyaeq ma, aryamq tircuiv dzaeq-ir nga. Hello. Aqnymr arlawq lafsawq bifnaeq lar-eu arlawq saqlaq yaqsaq tiqpov lardov nae arlawq saqlaq lor aqyawf bae lafsawq tiqhaeq bifnaeq laf arlawq de. Arlawq de. Ok, guiqlanq huiqma arlawq Miqyaer dawq yur nae ghaq bifnaeq laf-eu ghaq yalar nae lor. Arlawq ghaq yawdui ya nya arlawq aryamq jav lawnmr-aq arlawq maeqmaeq-aer bi dawrmawr nya siq arlawq ghaq yalar laer mya arlawq de. Aqnymr-aq gar aqduimaf lawr gar tiq-aer haeq arlawq 10 นาที byanni arlawq de. Hawrnar irdeuq ir ghaqnaq tiq-aer nav arlawq heulof janr nae arlawq heulof arnur tiq-aer aryamq tsaqlar nar aqduimaf par ghof anrlar ma arlawq arlawq ghaqnaq naq-ir nya mae de arlawq. Gar aryamq heulof-aer saq ma arlawq heupov aryamq nar lawr de. Yawqha navluf arlawq de, aryamq tsaq nar yawqha navluf lav-anr naeqlaf arlawq de arnur arlawq. Heugar kurkur-eu tiqdeuq jawr mae arlawq. Khoerdeuq kur nar aryamq tsaqlar-euq mae de arlawq.